Донта Аллах Дела олина уже потихоньку. И Дела боху уже потихоньку, дон, дӀадоккхуш ма ду цара. Аллах Дела. Дела боху, Бог бохург ду. Аллах Бог боху, Аллах Дела олуш. Тагу а переводича Аллах Бог боху. То есть он обозначает именно Богом Аллаха. То есть косвенно человек говорит, что есть какие-то другие боги, но он принадлежит Аллаху Богу. Есть у христиан Иисус Бог, например. Или у иудеев какой свой Бог, тоже по-другому. То есть Бог Делу перевод. Бог — это перевод Дела. Из вай муэр языческий, джахилия, хенчкахь. Вай нохчий ма хили божества, делнаш ма хила. Маршал. Илях бохург дац, наоборот, Бог бохург, Ӏарбон. Ну, нохчийн маттахь Илях ма ца олу, нохчийн Аллах Дела олу. Ну, церан маттахь ма дац, Аллах Дела бохург дуй церан. Дац, это имя Бога ю, Аллах, имя Бога. ГӀазкхаша олу, бусурмане олий. Цу тӀера дуй те аьлла. Цу тӀера ду бохуш хезна суна. Суна а хета, бусурман и цунна тӀера дуй те боху, суна хета, вай нохчаша бусулба аьлла, шайн маттахь иштта интерпретаци йина дешан. Цигара дуй те боху, бусурман боху, это чужестранец там, акхера варвар хуьлу иза, тӀаккха иштта хӀума ду иза. Вай нохчаша бевзачул тӀаьхьа бусулба иштта аьлла хир ду цара, суна ца хаьа. Кего деза и. Ну, а юха тӀаккха интернет чохь запрос йичи, окху хьалуш ерг информаци, у чеченцев, ингушей, бусурман. Вай маттахь бен дац дош хьадийца окху интернето, юха тӀаккха. Всё, информация крутится вокруг наших народов, доцца аьлча. Маршал. Тайзан, и юкъадаьллачуьра, и гена далли, и хӀума, и долург, цунах ца кхеташ берш дуккха а бу хьуна хӀинца, Аллах Делора, тӀаккха Аллах Богом клянусь, хӀинца оьрсийн маттахь хилча. Зевс Аллахора ду хьуна и бакъ. Вот и хӀума ша иштта дохкуш, и йолу цӀе ю, Аллах, эцу Делана тиллина йолу цӀе, эцу Ӏарбоша. Важа долург Дела бохуш дерг хӀора шай-шай къоман маттахь Дела бохуш дош ду хӀора къоман. Иштта дуй? Ду, хӀинца гӀазкхийн маттахь Бог ду, английски маттахь God ду иза, тӀаккха вай маттахь Дела олу вай цунах. Но эцу Деле олу исламехь Аллах ву Дела, христианаш важа ву Дела, хӀокхеран важа ву Дела, у этих буддистов Будда ву Дела, но церан Дела ву аьлла вац, но всё равно считается высшим существом, доцца аьлча, Дела ву иза косвенно. Иза вай нохча Аллах Дела аьлча, шаьш олуш дерг хӀун ду ца хаьа шуна, и цу хӀуман билла маьӀна ца хуьлу церан. То есть он признаёт, то есть есть якобы боги, но он признаёт именно Аллаха Богом, боху санна, иштта косвенное обозначение йо цо. Но при этом ислам цхьа Дела бен вац, цхьа Аллах бен вац бохуш, иштта хӀума ду церан чохь, но всё равно шайн бытовой мотт чохь Аллах Дела и дисина и дош. Цхьа бахьана доцуш ма ца дисний, цхьа бахьана доцуш юкъа а ца даьлла, хӀунда аьлча ислам юкъадаьлча, вайн ма хаьара, и ши Ӏарбой шайн деланаш а болуш. И Аллах пантеонехь, и верховный бог волуш, и Аллахе кхо йоӀ йолуш, тоже боги. Хилла шайн язычество йолуш, хьалелна, хьабеана нах, ну, просто, когда появился Мухаммед пророк, он выбрал одного богом Аллаха, всех выкинул к чёртовой матери. Кхетий шу? Кхин хӀума а дац шуна. Вот он и остался один, единственный Аллах на этом свете. С лёгкой руки Мухаммеда. Вот Мухаммед решил, что я хочу Аллаха быть, чтобы он был. А мог бы просто что сделать какую-то из дочерей Аллаха верховным божеством. Ну, получилось, как получилось, баьхча ден Аллах ву тахана. Да, кхетама, раз болуш кхетам, кхин цхьа момент шу товзан. И долуг ахь туьнах дегга аьлча, хьажа. Аллах Делора ду хьуна иштта бакъ али, шен къамелехь иштта речь ялош волу стаг и мила валахь, цунна хӀун аьлла хетий? Аллах Зевс вара ду хьуна и бакъ аьлча, и уже ширк деш хета цунна. И Аллах Дела вара ду хьуна бакъ бохуш верг вац именно цунна. А самом деле цо шен маттахь олуш ма дай и. Ду, ду, языческий хенашкахь иштта олуш хилла цара, хӀинца масийтта деланаш хилла церан, хӀора делан шен цӀе хилла. ХӀинца Аллах Дела аьлла, языческий хенашкахь хьадеана дош ду и, тӀаккха. Он обозначает одного Дела, Аллах ву шен олий. Сан хьан Дела мила ву аьлча, Аллах ву олу ахь, вот, и ду и. Галдалларг хӀун ду, кхечуьнга ладогӀа лаа а ца лаьа, оццул цхьа упёрто дуьхьал волуш ву и стаг, ша Аллах Дела вара ду хьуна бакъ олу цо, и шиннах цхьаъ къастийна цо аьлча, тӀаккха кхетам атта хир дара цунна. Аллах вара ду хьуна и бакъ алий де шен къамел, или Дела вара ду хьуна и бакъ алий де, тӀаккха кхета атта хир ду. Но доцуш ву хӀинца нагахь санна Зевс Аллах вара ду хьуна и бакъ алахь, и цо ширк деш санна хета-кх, именно Аллах Дела вара ду хьуна и бакъ бохуш волу стагана хета-кх и иштта. Хета, хӀунда аьлча цо и ша олучунна цо тидам ца бо дера, цо ма дуй, просто дӀа олу цо и тидам ца бо. ХӀунда аьлча а Дела бакъ ма ду аьлча, ты не обозначаешь, ты Богу, ты расплывчатую информацию даёшь человеку, хӀунда аьлча, а Дела аьлча, а ойла мила Дела вуьйту цо. Кхетий хьо? И ду иза. Дела, непонятно, каким богом ты руководствуешься, каким богом ты клянёшься, и вот так. Цундела ала деза Аллах Дела. Вот тут ты обозначаешь именно Аллаха. А просто Дела аьлча, уже непонятно, какой Дела. ХӀунда аьлча дукха ма бай уьш шо дуьнен тӀехь. Хилла. То есть, тӀаккха хӀинца ас, со бусалба ву, шу муслимаш ду аьлча, тӀаккха ринс хир дуй? Муслимаш бохург арабская религия тешабеш бу-кх, бусалба бохург цхьа хӀун ду ца хууш цхьа язычность хьадеана хӀума ду-кх и. ТӀаккха со нийса хир вуй иза? Со ву бусалба, шу ду муслимаш ду аьлча. Миччара дийна дан да, тхан нохчийн, гӀалгӀайн дош ду-кх и ду. ТӀаккха Ӏарбо вообще цхьа хӀума ма дац и ду, бусалба бохург. Я Къуръан тӀехь, я хьадис тӀехь, сура тӀехь, аяташ тӀехь, цхьанна хӀума, цхьанна меттехь ма дац и бусалба бохург. И муслим бохург кхано, дуьххьара муслимаш хилла бац, Мухьаммад пайхамар волчу цара муслимаш олуш ца хилла. Цкъа хас Магомедаш олуш хилла цара. ХӀа, иша а до, иштта нахана тӀе а леташ, персийн тӀе а леташ, Перси хьаяккхучу хенахь, иштта тӀемаш беш хенахь, уже с тех пор началось слово, появилось. Муслим, это означает с перевода арабского покорённый Бог, санна дуьйцу, Богу. ТӀаккха и къаьмнаш шайн куьйга кӀел цара духкучу хенахь латтанаш хьа а дохуш, и покориться бина мах, цара олуш хилла цара муслимаш, и вот тӀаккха муслим ахь, со муслим ву аьлча, ты обозначаешь себя покорённым арабской религией, человеком, покорившимся арабской идеологии, соьга хаьттича, да, если говорить конкретно, ты обозначаешь себя как человек, который покорился арабской идеологии, в данном случае, который называется ислам. Но арабы себя муслимами никогда не называли в те времена. Тахана гӀазкхаша хӀун до? ГӀазкхаша вайх русский ма ца олий, россияне олу цара вайх. То же самое параллель ю. Русский тебя никогда не обозначит русским. Он тебя обозначит как россиянин, который он тебя покорил. То же самое и арабской системе работает. Qui sont des mouvements involontaires, réflexes, déclenchés chez certaines personnes en état de mort cérébrale. Parfois, les personnes décédées lèvent brièvement les mains ou les croisent sur То есть, хӀинца вай нохчий бац, pour pouvoir bouger. именно арабский религия тешаш болу тӀаккха. Цара хӀунда олу дон, бусулба ду шаьш, шаьш муслимаш ду хӀунда ца олу цара? Иштта нормально хир дацара дон, муслимаш ду аьлча, понятно хир дацара. Цхьана хенахь дийцина вай. Бусулба ду бохуш. Бусулба бохуш йолу дош. ГӀалгӀа вай, нохчий бен кхин цхьана дан ма дац. Цхьана хенахь бусурман олуш хилла, иштта тӀера хьадаьлла ду-кх и. Nous sommes dans une morgue. Et regardez ce qui se passe avec ces cadavres. Celui-là bouge le pied, l'autre, c'est encore plus spectaculaire. Et celui-là aussi, le médecin légiste est un petit peu effrayé. Муслим аьлча, покоривший Богу аьлла. На самом деле, по факту, покорившим людям, арабам ду цигахь. Бог с тобой не разговаривает, эти люди разговаривают. Ткъа шайна ца гина волу, шайна ца хууш долу хӀума дац. Цуьнгара долчухула управлять до-кх цара адам, иштта дуй. Факт ю-кх и дуй. И таг вац Делаца хабар дуьйцуш, вуй Аллахьца, ле, хьуна дац и хезаш дуй. На самом деле, он, этот человек, управляет тебя. ХӀунда аьлча шайгахь ю религия, шаьш придумать йина, кхидӀа хӀума пича боцуш, седьмое небо тӀе шайниг вахана бохуш. Цундела покоривший арабам хӀокху цигахь, по факту, ма-дарра бакъдерг аьлча бахьа сан. Иштта дӀанисло-кх и хӀума дуй. Цара Богу, Бога ты не видишь, а этих говорящих людей видишь, дуй. Учёный, мучёный бохуш дац шаьш. ДӀахӀиттина. Иштта, короче, адам ледеш лелош ду-кх цара. Я чуть-чуть. Раз, два, раз, два, раз, два. Работа такая, брат. Стараемся. Дирса, тӀаккха ду. ХӀинца хьалха ду дуй, муслим аьлла, бусалба аьлча нормально ду дуй. Бусурман цара туркаша, татарша, гӀазкхаша аьлла, со дозу жима волчу нах шуна гина хир ю кинош. Ача бусурманы, бусурманы бохуш дац иштта, маьре беттина. ГӀари хӀун до иштта, цара алар доцург, понятие яцара, бусурманаш муьлш бу. Кайса, цхьа жима гӀазкхаш, цхьа жима хийцам ца хуьлийла. Мусульмане аьлча нах цара бусурмане олуш, чужак вац шай, уьш православный бу, шай православный воцуш кхинарг хилча, царах олуш, иштта долчунна тера ду-кх цара кинош, юкъа вайна кегий долуш гина. Бусурманы бохуш дац цара. ХӀинца со кху хӀун боху, хӀокху бусурман — это устаревшее или бранное слово, искажённое от мусульманина. Исторически на Руси так называли людей иной неправославной веры, иноверцев и чужеземцев. А в переносном смысле, что означало грабители или разбойники. Иштта вайна юкъадеана хир ду и дош. Вот иштта кинош яра цара, и хӀумаш алара цара, оцу хенахь. Доцца аьлча, бохуш. ХӀинца бусулба нах олучу нах мы можем его перевести как обозначение чужестранец или, не знаю, иноверец. ТӀевеана нах буй цара олуш, иштта вайна юкъахь дисина дош ду, вайн нохчийн юкъахь. А сегодня это слово обозначает мусульманин в нашем языке. Вот и в чём интерпретация есть, трактовка этого слова. Корни, я считаю, что от этого бусурмана идёт, что означало иноверец, тӀевеана нах. ХӀинца Европа тӀевеанчу нах ву, английском аутсайдер ву иза, вуьшта байталандерс олу цара. Французском маттахь étranger олу, réfugié олу. Нохчийн маттахь бусулба нах бу иштта олург хуьлу цунах, и ватах иштта кегар даьлча. Иштта да ду иза, вай хӀума дац, вайна тӀедеана хӀума дай, цундела нислуш ду-кх и. Но и гӀазкхашкара хьадеана ду, юха тӀаккха происхождение термина связывают со словом бесермены, так как на Руси называли мусульманских торговцев времён Золотой Орды. В современном же русском языке это слово носит архаичный оттенок, и в разговорной речи почти не употребляется, если только в шутливом контексте. Понятно, там лелош дац и точно хаьа вайн. Но чӀогӀа цхьатера ду и бусулба нах, и бусулбанин, и тождественное, и цхьа хуьлу цунах словосочетание. Амма гӀазкхаша и дош вайна ала декхаран дацара, вай царна тӀе цӀа летта а дацара, тӀаккха вайна догӀуш дацара и дош, ну, вайн коча дисар дисна. Как бы так. Ну, и дош, бусулба боху дош, вай нохчийн маттахь ма де, иза юха тӀаккха. ХӀунда аьлча вайн цаьргара хьакхаьчча и далахь, и дош, и хьакхачар, и цигара далахь, тӀаккха и хьакхочучу хенахь, и цуьнан маьӀна и хила ма хили, юха тӀебаьхкина обозначение. ТӀаккха вайн нохчашкахь дисна и дош. Бусулба нах, тӀебаьхкина нах бу уьш юха тӀаккха, хуьлу цунах. ХӀинца вай нохчо цо бусулба стаг ву олучу нах, цо олуш дерг маьӀна до вай цу, цу ма вывод какой получается? Когда чеченец говорит, что он бусулб, он говорит, что я пришедший откуда-то, иностранец. Ты шо? В данном случае я человек, который пришёл с ислама, с арабских степей. И хуьлу цунах. В любом случае, масса агӀор подмена понятий ю вайн юкъахь еш, вайн къоман юкъахь. Тозан хӀинца-м точно тӀаьхьа ца кхии со. ТӀаккха Франция, Иордания цхьаьна хилча тӀаккха мусульманин, бусулба ву хьо тӀаккха. Не, иштта кего даьхча хуьлу, тахана бусулба боху, у нас со временем перешло обозначение мусульманской религии. Человек, принадлежащий к религии исламу. Иштта тахана и ю цуьнан обозначение. Но вай и кего даьхча, мичара деана и дош, муха даьлла вайн юкъахь дош, получается, вот так получилось, что вай нохчаша, иштта, вай бусулба дин вайн чудогӀучу нах, бусулба нах олуш, нахаг бусулба нах олуш хилла цара. То есть люди, которые пришли с этой религией. И хуьлу цунах. А, образ хийцина-кх цо. Образ хийцина, ну, дешнаш дукха ма ду, которые в раннем возникновении имели одно значение, потом со временем переходит на какое-то другое значение. Иштта хуьлуш ду иза в языке это, но происходит. Но цуьнан, да. А, алла, вистхила. Не, ас боху, цуьнан бух вай кего даьхча, и цуьнан вот такой вариант хуьлу, и, может быть, другие варианты есть, он царна йолчу хьаэлчахьана ша кхетам. ХӀинца гой, церан маттахь хӀинца вай тӀевеана стаг, пришелец ала, церан маттахь совсем кхин дош ду. ХӀинца цхьаволчо муха олу, «Салам алайкум» бохуш дерг, и дош перевод цхьаволчо со хьоьца дов деш вац хьуна. И совсем кхин дешнаш ма ду и дохкуш. Со хьоьца дов деш вац хьуна, со хьоьца дов лоьхуш вац хьуна. И уже кхин дешнаш ду. И долуш дерг дӀаала вай шорта-шорта долуш ду. Именно и тӀажим, искажать деш, и ца аларх. И церан ша ма-ярра и приветствие, и ша ма-ярра дӀааьлчи цхьа а галдала хӀума дац и, долуш дерг ду алар. Но хийцуш йолу кеп а меттехь цхьа жимма иштта хийца бохуш долчунах со кхета. Но конкретно и дош шайн демаре догӀуьйтуш, и дош иштта хуьйцуш хилча, и нийса хуьлу. Ша йитчул ала дезаш ю цуьнан, и хьаьвзинчул ала деза и дош, хӀоккхул хьаьвзина хӀара дош ала. И ду вай дуьйцург, и муха хьаьвзина, хӀунда хьаьвзина, дӀа и новкъа догӀучун, и новкъа дахар, цуьнан ший проблема ю, хӀунда аьлча, это если его задевает, цуьнан, то есть он не воспринимает саму информацию, просто новкъа догӀу цунна, хӀунда аьлча тӀебаьхкина нах хуьлу дера, цунах юха тӀаккха. Новкъа да дезаш дац, ма просто хӀинца вай хӀокху чохь деш дерг хӀун ду, и дош кега а деш, цуьнан бух бу вай лоьхуш, мичара даьлла, муха даьлла, хӀун бахьана ду иштта вайн юкъара и дош дала. Кего даьлча, иштта тӀедеа, иштта хӀуманна тӀедеана вай тахана. Всё, информацию приняли. Ну, тахана хьо тӀевеана стаг ву, а бусулба ву аьлча, хьо тӀе а веана ву боху бохуш, иштта нахана коча эх аьлла, ма дац аса дуьйцуш дерг. То есть тахана и бусулба аьлча, значит, мусульманин на нашем языке. Ну, со шен хенашкахь юкъадогӀучу нах это слово обозначало, что люди пришедшие откуда-то. ТӀебаьхкина нах хуьлу цунах юха тӀаккха. Но со временем смысл слова изменился, доцца аьлча. То есть, аса-м, сан мнение боху, аса-м кхин хӀума ца боху. И бусалба ду аьлча суна новкъа догӀу дац тхуна. А мусульман, муслим ву, ислам ву, алам, бусалба боху. Вообще, Къуръан тӀехь я хьадисаш тӀехь цхьанна меттахь дац. То же самое, ламаз ма ду, намаз. Цхьанна меттахь дац. ТӀаккха и вай дийца кхуьй, ламаз де бохуш. На самом деле, ду, Къуръан тӀехь Ӏарбоша яздина цхьанна хӀуманна тӀехь дац и. Цундела бохура аса, бусалба боху, Султане аьллера аса, бусалба боху, хӀун ду, хӀун ду. Шу муслимаш дале, ислам ду шу. Бусалба боху ду, цхьана меттара Ӏадеана, нохчашна, гӀалгӀашна тӀаккха бусалба ду ма аллаш. Не, иза нормальный процесс ю шуна, хӀунда аьлча мотт иза даим цхьаъ лаьтташ бац, хӀора къоман мотт даим хийцалуш бу, хӀунда аьлча къаьмнаш гӀовгӀаш, цхьа гергарлош лелар, гӀовгӀаш цхьа общаться дан хӀума ду. И хӀума, этот процесс всегда происходил. Вай нохчийн маттана юкъахь шорта тюркский дешнаш ду, шорта Ӏарбойн дешнаш ду, хӀинца тахана гӀазкхийн дешнаш ду. То есть, вай нохчийн мотт, он со временем меняется. ХӀинца вай дайша цхьа 200 хьалха, 300 хьалха бийцина болу нохчийн мотт вай цара уьш хезча тахана, царах вай кхетар дацара. Цара шайн хенашкахь, ша мотт шайн хилла, цхьа шайн, хӀинца вай дуьххьара Советский Союз юха а йоха, цхьа революци йолчу хенашка дӀабахана тхан гергара нах, Иордане гергара нах цӀа баьхкинера тхан, воккха стаг вара и веана. ХӀинца цо буьйцуш болу нохчийн маттахь тхан чохь болу баккхий нах халкъ кхетар, уггар цхьа шира дешнаш дара цо использовать деш дерш. Ас боху, и мотт хийцабалар, иза нормальный процесс ю иза. О, вай хӀокху дешнаш использовать до, хӀокху дешнаш хӀара дукха леладо, вай нохчийн мотт дӀабовлуш бу. ДӀабар дац, просто шен зама хьажа, шен хийца а луш, дӀабохуш, иза хӀора меттан чохь долуш ду шуна. ХӀинца тахана дуьне хьалаьцча, вай хӀора матта, хӀора къоман новый цхьа словарь долуш, шайн дош санна, шайн агӀо произносить деш, иштта дӀадуьйцуш ду. ХӀинца вай иза гӀазкхашна юкъахь, масийтта бӀе шарашкахь ду вай, вайн лаахь а ца лаахь а, церан дешнаш вайн юкъадогӀу, вай меттан чохь хир ду шуна. ХӀинца ас буьйцуш болу мотт а гой шуна. Сайн хазахеташ юкъадетташ ма дац и дешнаш. Сайн кхин дешнаш ца хаьа де, сайн маттахь детта, хӀунда аьлча суна Ӏамийнарг а жимчу дуьйна да, гӀазкхийн мотт бу мер кӀел биттинарг. Да велла и бисарг. Вот последствия, следствие, причина, причинно-следственная связь олу цунах юха тӀаккха. Аса иштта хӀара мотт бийцар. Ну, кхана Ӏуьйранна вай иза гӀазкхаша дӀахаьдча, и цхьацца долу дешнаш вайн юкъара дӀадевр ду шуна, вай тӀедогӀуш долу чӀор, шайн цӀена, ас чул а цӀена нохчийн мотт буьйцуш, жимчу дуьйна да ас шайн тӀаьхьенаш хьалакхиайой цӀена нохчийн мотт тӀехь. И гӀазкхийн дешнаш дӀадер ду. Останутся цхьа технически дешнаш дуьсур хир ду, ну, цхьа обиход, цхьа юкъахь буьйцуш болу нохчийн мотт хийцалур бу шуна. Ас боху, и мотт даим хийцалуш бу. Цунна цхьа нийса боху ахь, эццахь тойзан. ХӀинца и шен дедегара хьалаьцна ша мел йолу бецийн цӀераш хаьара тхан дена. Ас сайна тӀехь хаьдда-кх и, суна тӀехь хедда-кх и. ХӀунда аьлча сан ледарлонна цӀийне хаьдда-кх и. Сан яц хӀинца и сайна тӀехь бохучаьрга и дӀакхайкхо. И цӀераш, и суна хаа а ца хаьа хӀинца и бецийн цӀераш. Ткъа тхан дена ша мел йолу бецийн цӀераш хаьара шен дедегара Ӏемина. Иштта хета-кх и мотт цундела хийцалой. А вай хӀетахь а, вай дайшкара дуьйна дӀа и мел долу дешнаш вай лардеш, и лелийна яхьара, вай маттахь лелийна яхьара, таханлерчу дийнахь вай мотт богатый бу бохуш, и вай маттахь клавиатура ег, кхег, массо а хӀума хир дара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча кхидолу къаьмнаш ма ю. Кхин цхьа незначительный пачхьалкхаш, хӀара йоза дукха хьажа, хӀокху клавиатури тӀехь бохуш. Хийла вайна го-кх вайна хӀинца телефон тӀехь, компьютер тӀехь. Ойла йоцуш, и дукха иштта гучудолуш ду-кх и. А вайна юкъа хӀунда ца яхна и? Вай чу продвинуться хӀунда ца дина эццахь? И ду, вай лар ца дина, ца дина. Да, да, хӀинца гуш сайна тӀехь масал ду-кх суна и. Ас тхайн дега хӀетахь, ас ладоьгӀна яхьара, Цхьа дас хетахь а, дукха гӀерна хӀора нохчийн маттахь а, оьрсийн маттахь а, шина маттахь ала а волуш, и мел йолу бецийн цӀераш цо алора соьга. Сан кӀезиг бала хилла цу тӀехь, суна тӀехь хеди-кх и, сан ледарлонна. Иштта со санна ледарнаш ХӀинца-м, дуккха а бойла. Им хаьддагам, ю меттахӀотто зама, таронаш йолу зама ма яй хӀара вайн, вай дайша хӀинца. Чохь волу воккха стаг дӀаваьлча, и зӀе хедаш хилла, хӀинца тахана и зӀе хада бахьана дац, хӀунда аьлча тахана егара цифровой информация ма ю, дӀа вац чу йиллачарна, ас боху, хӀинца вайшинна тӀехь хаьдчи, вайшинна цифровой дӀа чу юьллу иза, вай берашна хуур ду иза. Кхетий ас бохург ду, тахана вай лардахь нагахь санна и хӀума, тӀаккха хедар дац иза. Нагахь лардахь бохург ду вай, иза тӀера ларда это одно, но вай иза тӀера дӀадовлуш ду тахана, вай лардина а ца Ӏаш, дӀатоттуш ду вай, вай нохчийн хӀума. И ду вай галдаьлларг. Сохранить боху цхьа хӀума ша, цхьа маьӀна долуш дош ма дай, когда ты цхьа запланировано сохранять дар. А вай а тахана дӀатоттуш ду и, боьха хӀума хилий, нохчийн гӀиллакхаш боьха хилий, важа боьха хилий бохуш, и гой шуна, как это, вектор проблемы, цхьа перевернуться дина, вай дӀатоттуш ду иза. И ду и галдаьлларг. И ду хӀокху чохь кхайкхош дерг. Хьауьйтуш дерг, дӀауьйтуш дерг, цхьана агӀор хьауьйтуш дерг гӀазкхийн хӀумаш ду, вукхара хьауьйтуш дерг Ӏарбойн хӀумаш ду. И вай нохчийн хӀумаш боьха хилла, и юкъахь дисина, и вот. Юкъахь дуьсуш дерг нохчийн хӀума ду, и боьха ду. Нохча лелош хилий, нохчийн гӀиллакхаш иштта хилий, хьан чу вогӀу стаг, нохчийн гӀовгӀаш байа а бай, чӀираш кхоькхуш хилий, хӀара хилий бохуш. Хьан чу вогӀу султан боху санна цхьа хечи. Нохча лелош хилера, нохча важа хилера, лелош хилера боху, и цхьа нахана юкъахь лелаш долу хӀумаш. ХӀора къоман юкъахь цхьацца хӀумаш ца довлуш, хуьлуш меттигаш яц цуьнан. А дӀакегадар, у каждого народа есть что сказать, что ваши кто-то чем. Ну, и цхьа субъективный сурт ду, цхьа объективный сурт дац иза. ХӀокхара иштта целенаправленно цхьа нохчо, конечно, вай нохчо, дика нах хилла, вон нах хилла, харц лелаш нах хилла, боьха лелаш нах хилла. Но ша долу къоман къама, къоман гӀиллакхаш иштта ца хилла. И объективная сторона этой проблемы. Иза дӀа а тоттий, и хьох дӀа а лачкъой, хьуна чу еччаг цхьа субъективный, цхьа случайш ю. Хьан вогӀу цхьа Сулейманов ваху, и нохчаш боьха нах хилла, бераш дӀабойуш, бераш дойуш хилла бохуш, цхьа случай юьйцу хьуна, цхьа мичара яьлла а ца хууш. Иштта информационно иштта болх бо эцу наха. ТӀаккха цхьа хьекъал ира доцуш волу нохчи хьа а лоций, йо, и дуьйцу кхечуьнга, вукху вукхуьнга дуьйцу, вот по цепочке иштта дӀадуьйту и хӀума. ТӀаккха на выходе, получается, чеченцы самые такие гӀазкхаш, масийтта, 70-80 лет эсэсовцы уже, шу дикий нах хилий, шу разбойникаш хилийра бохуш. ДагадогӀий шуна? Суна дагадогӀу, со хьалакхуьучу нах гӀазкхаш суна хӀинца а олура, чеченцы до прихода русских разбойниками, там, разбойничали, дикие народы в горах где-то жили, бохуш. Цхьа чуть ли не папуасами бегали в этих набедренных повязках, бохуш. Иштта цхьа сурт хӀиттош, йо, меркӀал деттара хьуна. И вай хӀума дац дӀадоккхуш. Вот в тебя вкладывают эту мысль, да, что 25-й кадр сан чу етташ ю хьуна иза. А хӀинца на замену этим русским пришли арабы, хӀинца и тхьакхара а боху и хӀума. Шу боьха хӀумаш. Гой шуна, ма цхьатера бу и нах, шайн идеологица. Что русские вот пытаются тебя ассимилировать, что арабы пытаются тебя ассимилировать, и муха де, что хӀокхара бьют по твоему национальному происхождению, и эти бьют по твоему, опять же, национальному происхождению, по твоим традициям, обычаям, по твоей истории, по твоему языку, и вот так. А цундела бу одна пара сапога, что эти арабская идеология, что русская имперская шовинистская идеология. Это одна пара сапога. Маца баьхча наден, я в этих сортах не разбираюсь, баьхчан ду иза. Цхьа хӀума шу цӀий хьакха, кӀай хьакха вайн хӀун башха ю? ХӀара кӀай хьакхий, хӀара баьццара хьакхий вайн хӀун башха ю? ГӀазкхашийн характер ала мегар ду, иштта характер йолуш нах бу уьш. Цхьа хӀуманна тӀехь цхьа пристыдить ван хӀинца. Суна дагадогӀу тхан учитело дикари вуй бохуш, емаш юьйцуш дац. А на самом деле, шаьш бу уьш, но шайн хӀума дац, хьуна хьан тӀедуьллу цара, хьо иштта на психику болх а бо цара, иштта адам дац, яккхий туьйчий, Вай эхь хеташ къам ма дай, цхьана а хаа дуй вай. Иштта хьо шайн дагахь цхьа присоединиться ца во, иштта ду шу, иштта дара бохуш дац, да доцуш долу хӀумаш дуьйцуш дуй, например, шу хӀорш бац, шу учёныш бац бохуш. Хьо целый къам, махках доккхий дӀадуьгуш дона. Йо, и цара пушканаш хьош хьавогӀуьйту, пушканаш ечу, ну, лаьмнашка хьалаоьхуш адам за дитина ма дац иза садоӀу дона, 400 шарахь. КхоалгӀаниг дӀадоладелла. И иштта нах бу уьш. ХӀинца до вай тӀом болчу нах дац. Делахь ма просто и совесть бохург действительно да дац цаьргахь дуй. Церан маттахь ду-кх и совесть. Зударий, бераш иштта хьалха а баьхна, хӀо дуьненега вай ду бохуш дийцар, просто доккха ду-кх, иштта со чӀогӀа эхь ца хетарх. Жихарс просто так аьлла ма дацара царна, дай, шу нах бу. Бовза ма бозура иза юкъахь Ӏийно. Вообще дон. До американчу Дела хаза ма хеза шуна, шуна хеза хир ду-кх. Адамаш хила дац цара хинзи боху цара дон. Та просто нах бац шуна, та посолша, та отставке ле действующий генерал, цара боху, варварш уьш боху цара, иштта хабарш дуьйцуш бу шайна юкъахь. Они варвары бо, хотя они похожи ба на европейцев, да, са тӀехьажна. Внутри церан действующий царний, церан хӀуманца и доверять, а вукхо бо, они отъявленные жрецы бо дуй, опич бо цара, да, са бохуш. Иштта адамашкара цхьацца хӀумаш хьаэца вай дуй. Вай Нохчийчохь дац вай, и мотт цара навязать бина. Со школехь волчу хенахь, цхьа-шиъ урок яра тхан, хӀинца аша юьйцуш йолу и беций цӀераш дӀаса, уьш суна дага ца йогӀу цигахь. Цхьа литература а яра, цхьа язо а Ӏамош, и движение яра дуй. Иза а дона, важа кӀира тӀекхачале дицар лора дуй, дуккха хӀума дуй. ГӀазкхаша шайн программаш чу еча, хӀора дийнахь домашний заданеш луш лелора. ХӀара кӀирнахь цхьа иштта ледара дӀайоьдуш яра дуй, доцца аьлча. Характер йолуш нах бу уьш дуй, шайниг дац, шайн вониг хьо ву олу цара. Иза имперский политика ю иза, иза шайн целенаправленный политика ю иза. ХӀинца а тахана лелош ю цара иза. Вай къам духинарг, вай Нохчийчохь тахана иштта хӀара хьал хилларг, это всё последствия русской имперской шовинистической идеологии, цхьа далахь, шолгӀа далахь, это религиозно-арабская идеология, которая вай нах ду, вай къам духуш, и ши идеологи ду деггал даьлларг. Цара духуш ду вай. С одной стороны, русские пытаются через политические, имперскую идеологию нас ассимилировать, с другой стороны, у арабов нету возможности прийти, захватить наши территории, и шайтан, и возможность ялахьара, эц Персия чохь диннарг дийр дара шуна цара вай, но Кавказехь. Но и возможность гӀазкхаша хьаяьккхира цаьргара. Не получилось у османов прийти на место русских. Вайн османаш чу баьхкинехьара, иштта в плохом положении хир дара шуна вай, хӀунда аьлча у турков тоже вот такая есть особенность, и шайн юкъ тӀевеана волу стаг вуй, ассимилировать, турок во цара. Это национальные особенности. Что у русских, что у турок, что у арабов. Приходит араб, он тебя ассимилирует. Приходит турок, он тебя ассимилирует. Приходит русский, он тебя ассимилирует. И имперские идеологии. ГӀазкхаший разница хӀун ю, гӀазкхаший шайн политические идеологии эр ду вай цунах, хӀокхеран религиозный ю. ХӀокхара оха ма ца боху хьоьга иза. И тхан Дала вуй, тхан АллахӀ оха цунах верховный а вина, истинный а вина, цо боху шуьга и бохуша, иза АллахӀ тӀехьа дӀа а леча, иза АллахӀца бохуша, иштта чу детташ идеологи ю. ХӀокхара гӀазкхаша шаьш бен чӀогӀа дац русская культура. Кхетий шу, самое лучшее, самое цивилизованное бохуш, иштта чу етташ идеология ю. Русский язык самый богатый бохуш. Параллельш хезий шуна? ГӀазкхаша русский язык самый богатый бохуш, и советское время тхан дайша, сан дайшна иштта нарратив чу етташ яра. ХӀинца хӀара Ӏарбой бу, арабский, Ӏарбой мотт самый богатый, миллион слов бу, чу детташ хӀокхара. Цхьатерра нах бу уьш. Просто эти говорят на арабском, а эти говорят на русском. Кхин царна юкъахь цхьа а башхо яц шуна. Ну, цара лелош болу болх буй вайн юкъахь берг, цхьаъ бу шуна. сделать из нас кого угодно, но чтобы мы именно не были чеченцами, нохчий шу ца хилчахьана, вай хӀуъа хилчи, бе да баш ца хета царна, но хьо нохчи виси, тӀаккха церан мостагӀа ву хьо. ХӀокху бусулбачу нахана хьо нохчи ву аьлча, мостагӀа ву хьо, юха тӀаккха, хьо нохчи вала, хьо бусулба вац, кхинаг дац, бохуш, и чу еш, и нарративаш ю. То же самое русские тебя вот нагнетают. Цхьатера ца хета шуна и хӀума? То есть арабская идеология, религия, цара дон арабский религин тийша вац, бай беза бохуш, дӀаяздина ма дуй тӀаккха. Цхьа жим, русский болото имперский ю, цхьа жим разница хета суна цу юкъа. Ну, то же самое ю, да. 70 лет, он, 70 чем-то лет, вай нохчий, царна юкъа Ӏема хьийна тӀаккха. Цхьа проблема яцара. Я, и ду иза, и сакхенаг религиозный идеология яц, и ю и разница царна юкъа. ХӀинца религиозный идеология вай православный хир дац, царна хаьа, хӀунда аьлча мел чӀогӀа хӀинца кегийчу, хӀунда аьлча религия хийца, тем более вай заманахь чӀогӀа хала хӀума ду иза. Цундела цара и ца леладо цара. Царна гӀазкхийн коьрта Ӏалашо хӀун ю, вай нохчи ца хиларе. А для этого цара вайна юкъахь лелош ерг инструмент ислам ду. Иза исламо дӀа ма воккху нохчалла юкъара. ХӀунда аьлча ислам чохь дерг хьадоьдуш дерг, хьадогӀуш дерг, хьуна хьакхеташ дерг, кхетам а, берг а Ӏарбойн кхетам бу, Ӏарбойн гӀиллакхаш ду, Ӏарбойн Ӏедалш ду, Ӏарбойн мораль ю. ХӀинца аса дерг ца дийцича, гуш ду вайн юкъара гӀиллакхаш дӀа муха догӀуш ду, вайн юкъара нохчашна юкъахь долу, шичошна юкъахь долу гергарло а цара дӀа муха доккхуш ду. Аллах разрешил, Мухьаммад пайхамар говорил бохуш. Иштта дац, цуьнан тӀаьхье ма ю вай, Мухьаммад пайхамар тӀаьхье ма е вай, Ноев ковчег Кавказахь ма ей бохуш. Кхетий шу, юха тӀаккха? Цхьа Ноев ковчег яц цигахь. И хучар чӀераш наха яц и. То есть, и Ной бохуш, и туьйранаш дац, вайн иштта дуьйцуш, Ӏаш бу. Ной бохуш верг, и шумерский мифология ю иза. И туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу хӀара вайна карийна хӀара бохуш, я шу лелаве хууш, схьаеш дундукаш ю. Но дундукаш лавича еш, кхин дундукаш ю, эц дундукашка ладугӀуш. Цхьаберш еш шу леладо хууш, хӀара тахана вай хӀуманна, вай историна, вай хӀуманна тӀаьхьа ца кхиийта, хьуна цхьа юкъа хӀумаш кхуьссу, отвлекают тебя от твоей истории, тахана долу де дуй хьо, эцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхиийта, хьуна иштта Ной, хӀара важий бохуш, иштта туьйранаш хӀумаш юкъа кхуьссуш, иштта даьӀахкаш юкъа кхуьссуш, отвлекать до хьо. Во, и идеология, иштта идеология, цунах олу, юха тӀаккха иштта. Йо, и Ноев, ветеран, цхьа ши дош олу, и Ноев, и Ной бохург, важа бохург, ещё 5000 лет до нашей эры бохург ду, ма хаьа массарна, шумерашка шайн юкъахь лелла туьйранаш ду уьш. И туьйранаша шайн хенахь еврейш хьаэцна цаьргара. ХӀунда аьлча, муха эцна, хӀунда эцна цара цаьргара аьлча, хаттар дича, хӀунда аьлча шумеры научились писать на глине. Глинопись церан хилла дуьххьара. Цара дӀаяздина хӀумаш дуй хӀокхара хьаэцна. ДӀа ца яйта. ХӀунда аьлча цара шайн дӀа а бахана, и меттиг хьаяьккхина, и нах дӀабаьлча бухахь церан истори, церан культура санна, и культура хьаэцна жуьгташа юха. Шайна и цунах хьа, церан туьйранаш шайн ду бохуш. Цунах ица Ной, церан волу Ной а, шайн цӀе а тиллина цунна Ной аьлла, пророк веш. Иштта хьадеана туьйра ду иза. Юха шайн хенахь Мухьаммад метта тохавелча, хӀокхеран а ду шайн дин. Вай хила деза вай дин аьлла, Ӏарбой шайн дин юкъадаьккхина, тоьхна, назвали потом его исламом. Ну, юха тӀаккха дӀа кего дац. ХӀокхеран болу пророкаш, хӀокхеран болу пророкаш цхьаъ бу юха тӀаккха, цхьаъ бу. ДӀа кего дац, и берг и пророкаш, шумерский история, и глинопись тӀехь дӀаяздина туьйранаш ду юха тӀаккха. Письменность церан дӀайолаелла ю, цигара йолаелла ю, письменность, они сохраняли, цигара дуй. Цундела и сохранить, цу тӀера дӀагӀерташ бу мел беш. Бу, иза 50 лет назад хууш хӀумаш дац шуна хӀокху дуьнен тӀехь долу адамашна. ХӀинца хаа доладелла уьш, хӀунда аьлча хӀинца бен уьш расшифровать еш яц. Лет 30-40 начали расшифровывать. Иза хууш берг, опять же, цхьа маленький круг людей об этом говорят, знают, а цхьа иштта нахала даьккхина дийца йиш яц, хӀунда аьлча хӀара религиш йолу уже 200 шо ду нахана юкъахь. А тхуна хӀара карийна религиш цигара хьайогӀуш аьлча, хӀо дуьнен тӀехь паника ер ю, нахана юкъахь къийсамаш хир бу олу, и нах и ца дуьйцу. Пускай идёт, как идёт, олий. Но хьекъал долу нах бу, корта болу нах, царна хаьа и хӀумаш мичара догӀуш ду. Муха диъна нахана юкъахь. Коьртанца ойла еш верг, шен хӀуманца тӀехкхуьуш верг хьекъал дац, ша тӀехкхуьуш хӀуманца ойла еш. Элар бахар доцуш, а вай элар бахар тӀехь латтош ду, бусулба динехь ойла мегаш дац, своими грязными мозгами мегаш дац. Элар бахар ду доцуш, цхьа ду, элар ца, хьан элар ца, цхьамма бахар доцуш, цхьа цо аьллера передатчик Бухари варг тӀехьара. А Бухарига хьан бахар, иштта буьллуш бу хьан хаьа. Бухарига дийцинарш бойза вайн, цхьа а ца войзу. Бухари войзу. Вай цунна тӀе кхаьччаш муьлш цхьа а ву, Бухарехь мукъа теша, Бухари мила ву? Бухари ца войзу. Цунга дийцинарш вообще ца бойзу цхьа а. Представьте, Бухари цхьа масийтта бӀе шо даьлча волу, цо цхьа элар бахарш хьагулдинарш муьлш бара, аьлча, иштта цхьанне вайна а ца хаьа. Теша ду вай Бухари, и цо дийцинарш, цунга дийцинарш муьлш бара, цхьанне ца бойзу. Ах, вай ойла йоккха, лела хӀун ду, на, оха. И тахана гучудолуш дукха хӀумаш ду хӀокху дуьнен тӀехь. И гучу хӀунда долуш ду, и технологиш развиваться деш ю вайн тахана. Тахана японцаш хьа а тоьхна, цхьа спутник дӀа а хецна, и спутник чохь цхьа рентгеновский санна цхьа лучиш ю боху и цора. ХӀинца цара латта кега а ца до шуна хьалха санна, дуй, бел уьйцу, ца кегайо и хӀумаш. Пробивают всё. Тахана и римский, и яг йолу яц, и город, и цигахь тысячами рукописный и свёрток шу цигахь. Но хӀокху дийне еша йиш йоцуш, хӀунда аьлча шен яг йолуш, затаксоваться а дина, яг хӀинца уголь ма ю, иштта яга а яга, меттехь юха а юхуш, порошок санна дӀа а йолуш, и рукопись ю, уьш цундела хӀинццалц хӀокху дийне хьайиъна, уьш еша йиш йоцуш. Тахана еша дӀаболабелча, вообще представление Римской империи, представление совсем перевернуться дина шуна. Царна тахана хӀинца вайн официальный вайн чу ечул история яц, римлянаш иштта хилира, вуьшта хилира бохуш. Оказывается, мы 5% не знаем всего истории римской. Да хӀинца тахана через это излучение хьан юьйш ю цара и рукопись, меттах ца йоккхуш, и технологиш уже кариъна дела. Совсем другое. А Помпеи совсем другое мы сегодня узнали. Помпеи это был как сегодняшний Лас-Вегас. Шайн таро йолуш нах буй, шайн сакъоьруш, иштта цхьа цундела ехаш меттиг хилла иза. Цхьа торговый, цхьа хӀума а ца хилла цигахь, просто шайн нах бу, шайн ахча нах дӀа а боьхуш, цигахь шайн разврат дила, баха а беш, шайн сакъоьруш меттигаш хилла уьш. Иза тахана бен хиъна дац. Цундела хӀара дийна мел до вайн, хӀара вайн хӀинца официальный хилла историю, масийтта сот лет вайн юкъахь хилла и дац. И потихоньку уже вай тӀекхуьуш долу берашна, школашкахь кхин истори юьйцур ю шуна. ХӀунда аьлча мы знаем уже о других фактах, опять за счёт технологий. Цундела боху, время религии, вот этих трёх религий, оно потихоньку уходит. Опять же, уходит не потому, что Тойзан этого хочет или Тойзан против ислама, да, чё? Само время, само технологический процесс знаний, которые люди получают, вот за счёт этого и туьйранаш дӀадолуш ду шуна вайн юкъара. Как в своё время язычество ушло среди людей из-за того, что люди стали по-другому мыслить. Политические запросы были другие. У меня язычество, да, хӀунда яьлла, и политический класс, и нахана тӀехь лаьтташ болу и Ӏедалш. Царна общая идеология езаш хилла. Цундела дӀадаьккхина цара язычество. Цундела юкъаяьккхина цара единобожие. Нах шайна тӀаьхьахӀиттабе, нах контролировать бан, нах эгӀабан. Дерг хӀара, тахана Ӏарбоша хӀун олу вайга, мусульман? ХӀара вай нохчо дуьйцуш дерг хезаш ду шуна. ХӀара дуьне, хӀара эхарт, хӀара вайна делла дац. Вайна делларг иза дӀадахча веллачул тӀаьхьа цигара дерг вайна делла ду. Дуьнен тӀехь дерг керстанна дӀаделла хӀума ду. Цундела вайн бусулба нах хӀокху дуьнен тӀехь даима къий хир бу, цхьа таронаш йоцуш, цхьа хьийзош, иштта хир бу шуна бохуш. И нарратив шуна чу а еш, чтобы вы не сопротивлялись, чтобы вы не жили, как все другие. Что вот иштта шу подчинение латта чу дечу идеология шуна. Иштта шайн хенахь юкъаяьлла хӀара религиш ю. Тахана и зама дӀайолуш, и религиш дӀаер ю шуна вайн юкъара. Вай бераш долуш дӀа ца ялахь, церан бераш уже хенаш тӀекхаьчча, царна юкъахь цхьана хенахь вай дайша хьажийша, и цу хӀуманах теша а теша, и туьйранаш а дуьйцуш, лелаш хилла а бохуш, вай тахана языческий нахахь муха доьлу, ма Ӏовдал хилира уьш бохуш. Иштта ваьхьа бела а боьлуш, заманаш йогӀур ю шуна. Ну, ас сехь буьйлуьйтур бац, хӀунда аьлча ас сайчарна дӀакховдур ду. Нет. Аьлла дуй, иштта Ӏовдал вац цо. Кто быстрее выйдет оттуда, тот будет уже хорошо жить. Масал ду хьуна, хӀара Европа хьалацуьйш, и промышленная революция йолаелча дуьйна да, а промышленная революция цхьа 100 лет назад йолаелла ю шуна. За 100 лет хьажийша хӀара дуьне хийца муха делла. Космос летаем. Читаем свёртки, которые, и пӀелг а, порошок санна юхуш йолу свёрткаш яц, уьш уже еша а еш, просвечивать еш, уже технологеш юкъа а йолу, 100 лет назад бохуш, нахана хӀун, вайна хууш дерг тахана. ХӀора дийнахь новый открытиеш хьан юкъа йоьлуш, уьш сразу нахана дӀакхайкхош яц шуна. Уьш настолько сиха ца юкъа йоьлуш, а егга и чу тоха, просто, хӀинца просто нах кхетар боцуш хӀумаш ма дай царна хууш дерг. Учёныйшна аьлла бах аса. Цундела малыми дозами юкъа йогӀуш ю уьш. Паника ца хилийта. Тахана ван ахьа, тхан дерг царна шайна хиънарг шуна гучудаьккхича. ХӀара верующий нах хала нах ма бай, вай нохчий особенно. ХӀан бусулба дин чу дӀадолу вай, тӀаккха хӀун дийр ду вай олу, цхьа паника а бовлий. Моьттар ду хӀара дуьне духуш ду. Моьттар ду хӀара бусулба дин юкъадале, хӀара дуьне ца хилла хӀокху латта тӀехь. Нах ца лелла. Вай, дӀавала, хьайн нохчалла ма юьсу хьо дукха вахарг. Хьо хӀинццалц нохчи ву бохуш, дӀалелаш хилча, нохчийн гӀиллакхаш юкъахь хьалакхиъна. Нохчийн кхетам болуш нахана юкъахь хьо лелаш хилча. Иза нохчалла хьо царний меттахь йоӀаржина меттиг хьуна яьлла ца хилча. Хьайн нохчалла дӀалело ду а юха тӀаккха. ТӀаккха бусулба бу аьлча, бусулба дин хьо чохь хилча, йоӀаржо ю хьуна, дӀабоккху кога тӀехь, йоӀаржо, йоӀаржа хӀитту иза дино нахана хьалха. ХӀара а мегаш дац, важа а мегаш дац, хӀокхуьнца гергарло ма леда, хӀара боьха кафир ву. ХӀокхуьнан юххехь хӀара а боьха кафир ву бохуш, иштта наха дац, цхьа акха хӀумаш санна кхиош ду вай. Иза, ChatGPT а лелош. Аса хӀунда хаьттира хьуна аьлча, хӀинца хӀума еш яра. До, со иштта хьоьжуш нах дац, Къуръанал хьалха кхин религеш ма хилла до, кхечара а ма аллара до, переписать йина дуьйна. ИбрахӀим вац, эца муслиманаш бай ца багӀе, Меккехь хилла вукхара ца багӀе. Цундела, сайниг цхьа последний инстанция ца хилийта хоттуш вара со, ChatGPT-но цхьа информация хьалокху мелла дукха. Суна ца карийна и хилла аьлла цигахь. Цара бай аьлла а дац, и муьлш буш, Ӏарблош бай дуй. Церан пичаш гучубуьллуш ма бай дон. И хаа вариант хир яра, информация дика хьалокху эца ChatGPT-но. Лело ца хаьа суна. ХӀокху наха, хӀара шуна кхаьрша хӀун дуьйцу хууш дуьйцуш ду, кхаьра хьалхавеллаш ю цара, проброс ю, бусулба боцург нохчий вац бохуш. Ну, Ӏарбаша юьйцу юха, аккха цаьрга ладугӀу, вукхарна шаьш хӀун дуьйцу хууш ду, бусулба кӀелвало, аккха нохчий задеттир ду хаьа, бусулба вац, нохчий вац, аккха нохчийчу шаьш бина болу боху цаьрга, го маьждигаш, хӀара кадыровер царна мегаш ма бу. Бусулба динехь латтош ма бу. Кадыровер мегаш ма бу, Ӏарбашна мегаш ду, цундела гергарло леладо. ТӀаккха нохчий веш верг хӀун ду? Мотт бацахь, и хӀун нохчий хир ву шен мотт хууш воцуш? Мотт хууш ца хилча, шен гӀиллакх-гӀуллакх цунна мичара хуур ду? Ша нохчи ву объяснить муха дийр ду цо? Мотт, гӀиллакх-гӀуллакх, тӀом ца хилчи, национальная одежда, культура, цумаш гӀуллакх, ну, тахана хьалхалера одежда ца лелайо, но Шотландехь церан национальная одежда тахана ца лелаяхь, шайн цхьа праздникехь шайн тӀе юхку цара, шайн дайша лелийна юхуьйтуш. Любой цхьа кхечара пачхьалкхехь цхьа къам долчехь шайн тахана и духар ца леладахь, тахана керла ду, но шайн хьалха хилла национальная одежда гӀуллакх церан. Хаа а хаьа царна хӀун ду. Аккха нохчий юкъа шайн национальная одежда хьалха хилла тахана лела ца яхь, цхьаболчара чу йогӀий, тӀе хӀунда ца юху аша гӀуллакх нохчий хилча? ХӀан-хӀа. Ӏарби коч юхуш бу цхьаберш, но Черкесске а йоьхна тахана, шаьлта а оьллина лела оьшуш дац нохчий. ХӀокхе цхьа хӀума ала гӀерташ ву. ТӀаккха хьан мотт хилча, гӀиллакхаш-гӀуллакхаш хилча, тӀаккха шу цхьа эца къоман шен махка хуьлу, и махка бацахь, тӀаккха тоже как-то шен цхьа бух болуш хила дезаш. Махка определять, махка баца хӀун ду? Вай махка Ӏарби махка бу вай, нохчий къасто. Я Ӏарбаш хьалур бу вайна и махка, дера бац. ХӀокхара юьйцуш йолу, хӀара гезарш дуьйцуш долу хӀумаш ду, яра, сан нохчашна хӀума ала гӀерташ. Бусулба вац, нохчий вац бохуш, хӀара сан гезаре ю, цаьрга ала хӀума ду. Нохчий веш верг хӀун ду хаьа вайна. Шен гӀиллакх-гӀуллакх, шен мотт, шен махка хӀума, вай махка бу. Вай махка ларбан а беза. Лар ца бахь махка бу, дуьсур ду. Аша буьйцуш болу жуьгташ тӀера ду, жуьгтий молодцы. Дуьненна тӀехь баьржина бошшехь шайн мотт сохранить бина, изучить бина, хьалхалера мотт, древнееврейский мотт Ӏамош, шу ма деш. Шайн хилла долу латта юхане хьа а даьккхина цара, шу реза дацахь, шу гезаре, шуна реза хир дац дера. Но шайн дайша Ӏийна латта хьа даьккхина цара. Нисда, хьа ца даьккхина, и къам дӀа а даьржина, даьржа а лелийла ма дац. Молодцы. Эццал хан яьллашехь, Великий исход хилла дукха хан ю-кх и, цхьа 2000 шо хьалха. Юха баьхкина шайн пачхьалкх, шайн дайша Ӏийна метте хьа баьхкина. Но гезарш безахь, ца безахь, вай а эцу тӀе дахка деза-кх, мотт сохранить бан хӀума деза, махка ларбан беза, ца беза, Сире дахана. ХӀара гезаре юьйлалла лелар ю. Кхин дан хӀума дац, хӀума ца дийца. Чун дац таппал шен нохчи шен хӀума дийца волавелча. Ну, кхин шаьш хӀиттаца дийцинарг дац. Тхо нийса дацара олийла ма дац. И аьлча дӀадоьрзуш ма дац. ХӀокху нахана, хӀокху къоман тӀехь дуккха ямартлонаш, тешнабехкаш бина. Со галваьллера аьлча, дуккха нехан хӀума дӀа ца доьрзу. Кадыровниг а доьрзур дац. Уллехь болчеран со нийса ца хиллера. Со хӀинца нохчи ву, бусулба дин харц ду аларх. Доьрзу ахь ду, нах байина, нохчий байина, лелла волу стаг ахь бусулба дин, со нохчи хили, со бусулба дӀаваларх, цхьаболу нехан иштта доьрзур дац, со хӀуманах жоп дала дезар ду. ТӀаккха чу ваьхна йолу гезаре юй? Уьш ахьа, любой чо, чохь волчо, букъ чохь верг вари, цо ма олий, цуьнан дохо, цуьнан къамел ца дайта, и нормально ца дийцийта чу оьхуш вер хӀумаш. Специально и чохь цхьаъ вистхуьлуш ву, цунна дуьхьал хӀумаш Ӏуьттуш ма дийцийта. Чекх ма далийта. И мел йолу агӀор борш боцуш, пайда боцуш, и дуьхьал хӀумаш Ӏуьттуш, йолаелла йолуш ю хӀокху чу волу, дац хӀара хӀумаш, гуш ма ю шнийраш. ХӀокху чохь цхьаъ вистхуьлуш ву, ца далийта, дуьхьал хӀумаш Ӏуьттуш. Вай мел йолу хӀуманна дуьхьал Ӏуьттуш. А вовшийн ца олу чохь, хӀокху чохь масийтта газа, вовшийн ма ца, вовшийн гуш ма ю. ХӀунда аьлча хӀара хӀумаш хӀун ю? Цхьаерш пенси яхана хуьлу, по выслуге лет. Отслужить вай цхьа 10 шара, 15 шара служить до. Или цхьаверг пенси ваха везаш хуьлу, но арахула лела, инвалидность ю цуьнан. Он дальше служить не может. Ца дало-кх. Нир яьлла, я нир оьхуш ву сих-сиха. Пайденна вац, ахца. Ну, эца пенси вайта хӀума деза кхунна, ахь хӀун до? Хьан стаж дӀагӀур ю, эца чохь хи Ӏийр ю газа. Цара дуьйцург цхьа хӀума чекхдеш, шнир етта деш, пайда боцуш ваьлча дац цунна хӀума, ну, цара дуьйцург ма дийцийтахь. Хьан стаж цхьа ши шо, кхо шо дийца. Или важа вообще пенси догӀуш ю, но кӀурк егина ю-кх цхьа боьха хӀума, хӀара евро, доллар санна цхьа боьха хӀума гуш ю, цхьа наркоман хилча тера ду, аза гуш ю, я, чу хьайций ладугӀуш хир ю. ХӀара санна хӀумаш болх бан безаш ю. ХӀара гезаре болх бан беза, хӀокхунна еха меттиг яц. ХӀара иштта лелла ю, нохчаш дуьхьал. ГӀазкхаша йохкаелла, хьанна йохкаелла, иштта хӀара хӀумаш хӀокху чохь яьлла езаш ю-кх, и хӀума яц. Юха цхьа эхь яхь юьйцур ю цо. Хьан эхь яхь яц, хьан эхь я ма яц, аса яхь йолчеран яхь юьйцу. Хьо вообще эхь яхь йолуш хьо я яц, хьан я яц. Хьо саннаш аса яц хӀумаш ю олу. Хьоьца яхь йийца езаш дац. Шу хӀумаш ю, шуна хӀун ю ца хаьа. ТӀаккха хӀокхара олу шайна цхьа бусулба нах дукха беза, ца беза шуна цхьа бусулба. ХӀунда аьлча и нохчий болуш, нохчий бара и кӀентий, бусулба бара уьш, представьте. Аша Нохчийчохь байинарш-м ду, мавританцаш, алжирцаш баций, я афганцаш? Бусулба болу. Аша Нохчийчохь байинарш муьлш бу? Нохчий болуш, бусулба болуш байина аша. ТӀаккха тхуна цхьа бусулба нах беза олу. Бусулба ца хилча, нохчий ца веза олу, бусулбаниг хилча веза, милли. Ну, байинарш, бусулба бу уьш, нохчий бу кхара байинарш. Цхьа шайна, цхьа шаьш юьйцург яхь, яхь. Ас бааш тара дӀадирзича, цхьаболчарна шуна срокаш еттар ю. Ну, хӀара евро, хӀокху хӀун дина Ӏаш, евро, доллар? Арахийта еза, чохь йита еза. Ну, скорее всего, чохь йита езар йолу хӀума ю, чу велла. ХӀунда нана нохчий юкъа яьлла юьлуьйту хӀума яц. Ну, хӀокху нахана вай паспорташ лур ду-кх. Эс паспорт чохь, Нохчийчохь лела йиш йоцуш. ХӀунда аьлча нахана хӀара-м боьха хӀума. Дош ала йиш йоцуш. Цхьа а ма дан йиш йоцуш. ТӀаккха хӀун дан дезар ду? Шаьш дӀагӀур бу-кх вай махкара. Иштта цӀан ца бахь бац иза. Чу вала везарг чу вуллур ву, вукхарна паспорташ лур ду, лоьхкур бац эцу паспорт чохь, Нохчийчохь лела йиш йоцуш. ХӀара ямарт хӀума хилла тешнабехк беш, нах хьийзийна, мотт бетташ. И хӀокхунна да вара мотт бетташ вацара, хьо да хуьлу-кх тӀаккха. ХӀара нах нохчо. Иштта паспорт, эцу паспортца лелийла йоцуш ду Нохчийчохь. Иштта цӀанбийр бу. Вай до хӀокхара санна цхьа кӀуш кегор бац, цӀера бохуш де. Шаьш эцу паспортца ша лело ца лело хьожур. Но эцу паспортца я дарже кхача. ХӀунда аьлча педофили одобрять ду, школехь болх бан йиш яц. Магомедов Ленин педофили одобрять деш ву, школехь болх бан йиш яц. Я детсадехь яц, я зударшна юкъехь вац. ХӀунда аьлча зударшна юкъехь хьо ойхьазъяьлла цхьа хӀуъу дан там бу ахь. Хьо цхьа хьан йитум яц. Иштта хӀокхарна характеристика хилла. Магомед къобалдеш вара иза, вара. Хьо цхьа хьан йиту, хьо нохчийн юкъехь яхийту ма яц. ХӀокхаьрца-м хала хир дац яра. Просто хӀокхе сарташ гу яра, евро-доллар сурт гича, кхуно хьажал аьлла, хӀара сурт хьо варий аьлла гайта, ноккхо сурт доуьйтур дац. Ас кхуно хӀара Ӏедал хийцаде шарте гойла, хьо дӀа ца лачкъийта дуй? Хьо юха переобуться дан гӀерта, эцу хене ялахь. Цхьа доза сов яьлла, ялтам бара хьо. Ну, хене ялавелча дика дара, хӀунда аьлча хӀара-м гойла аьлла, хӀара гайта дуй? ХӀокху чу оьхуш яллаш йолу. Томаре Жак Шираки кочи, цхьа яллаш ю-кх хӀара, хӀума яц. А дуьхьал хилча, цо хьоьга къамел дойтур дац цхьаммо. ХӀокху чу йо, юьйлалла йила кхара, шнийраш. Аьлла долу дош чекх ца далийта. Мел верг чу воху чохь дуьйцучун дуьхьал хӀума Ӏуьттуш, гуш ма ю-кх чу ховший, цхьа хӀума цаьрга ма дийцийта, чекх ма далийта бохуш. Шу е хӀун ю иза? Просто хорошо. Шу цхьа а вистхуьлуш вац или только я одна не слышу никого? Дала веза, хорошо. Вистхила, Марин, свободный микрофон. Да, ас хьан ойла ю хаьа шуна. ХӀинца оцу вайн нахана и духкуш хила долу ленташ дарий коьрте? Ленты вот эти, да, зелёные там, чёрные какие-то, ещё какие-то. Вот эти ленты, это же, по сути, вообще в магии тоже применяются всякие ленты, нити. Вот. И это так похоже на магию. Как будто вот эта кодировка имеется в виду. Применяется в магии. Нити разных цветов, в зависимости от запроса магического. Вот, кодировка. И вай кӀентий бари, царна шахадат дора, и лента дехка деза бохуш. И дехкитаркх цаьрга. Это ж кодировка была на самом-то деле, магическая. Марина, ас тхайн Аси дац жима долуш хьан, цунна дера хӀора лента. Коч. В смысле? Довзайт. Айси дац, Айси нахе дуккха ма райуш дерш. А, это другое. Понимаю, о чём ты говоришь. Эси, это чтобы не спутать своих. Да, да, телёнки, телёнки. Не, ну наши эти, это же не эси, чтоб их с кем-то спутать. Это всё равно магический подтекст йолуш хӀума ду иза. Вроде бы, как они говорят, нельзя магию использовать, вот, а шеч деш. А там прям этот шахада, да, этот, и жайн санна ду-кх иза. Лента, вот. И этот, читай, что они там зачитывают? Шад беш. Вехкаш. Магия ю-кх иза. Понимаете, о чём я говорю? Узел на человеке, вот завязывают эту ленту, узел, да, с узлом завязывают и что-то там приговаривают. Это же магия. Человека, по сути, кодируют на смерть, на войну. Ещё клятва верности дала деза цхьанний. Попробуй это, как бы это, не знаю, цхьана агӀор хьо юхавалахь. Всё. Тот, кому ты дал клятву верности, вообще-то Далла хьалха луш ду клятву верности, а не перед каким-то, я не знаю, эмир, не эмир, кто бы он ни был. Эмир сам может убежать, как это в нашем случае произошло. Мила и муха, как это называется? Мухабаля, как это говорится? Он разве не был эмиром? И ма ву эц Австри ведвеана Ӏаш? Или в Турции, где он? То в Австрии он. Нет, он сначала в Турции был, потом в Австрию переселился. Главное, шаьш гӀуллакх мел доцург лела а дина, потом эту войну тебе накладывают, хьуна ги булу и тӀом, и тӀаьххьара и ги а булли, байӀат де, юхавер вац олий. Как они технично, вот прям какая-то крысиная травля. По-другому это не скажешь. И джихад, и шариат крысиная травля ю-кх иза. ХӀума ларахь шуна связь йолуш ю, маршо ду массаьрга. на Афганистан, цара цигахь хьийзош болу зударий буй, женский пол, да, как они издеваются над ними. Только что посмотрела ролик, показывают афганских женщин, которые сидят на цепи, на цепи сидят. Ну, там как-то по-другому, язык какой-то непонятный. Не знаю, из-за чего. Вот. Но хьийза бу-кх цара и зударий. Иштта оцу хӀуманна ойла йича-м, Делахь, дагадогӀу суна, и когда в какой-то стране такое творится, да, какие-то мерзавцы взяли власть и начинают угнетать население, то тут, если хорошо подумать, Далла гергахь даже, ну, другая страна, которая имеет возможность предотвратить вот это насилие, да, они же не имеют права сидеть в стороне. То есть получается, лаахь, ца лаахь, туда надо вторгаться, а потом уже, ну, как ты оставишь этих женщин, да, вот среди вот таких вот, на кого ты оставишь, чтобы это повторилась, эта история. Так, и получается, нет, надо их забирать. Вот. Иштта и гӀуллакх иза. Ну, в нашем случае, даже если бы мы это сделали, мы бы, конечно, их не обращали бы в рабство, естественно, да, это не нашей ментальности. Вот, ну, всё равно и что-то вот наподобие, да, там вторгнуться на чужую территорию, забрать оттуда женщин, детей и как-то их опекать. Аьлча, вот какая-то история, да, вот тебя всё равно вынуждают, вынудить вийр ву-кх всё равно, иштта нах буй цара, чтоб ты вторгся. Марин, мича йоьдуш ю хьо? А? Хьо мича йоьдуш ю? Куда ты хочешь вторгнуться? Ну, я имею в виду Афганистан юй, цигахь лелош дерг цара. Оцу хьаьжча, боху ду сан, вообще это не в нашей ментальности вторгаться куда-то, да, на чужую территорию. Но цара вот царна пачхьалкхехь, ну, ца кхийтар ас аьллачух, чтобы не повторяться. Всё, аьллачунах кхийтар, просто зачем тебе в Афганистан вторгаться, когда у тебя вот в параллельном мире то же самое происходит и побольше. Цига хӀунда ца йоьду хьо, бахара сан? Там же хуже вещи. Да я ничего не предлагаю, я вообще говорю, вот люди создают такие условия, да, что даже если это не в твоей ментальности, ты рано или поздно будешь вынужден куда-то вторгнуться, чтобы вот это безобразие, которое творится над народом, прекратить. ХӀинца просто вот поиграем немножко мыслями, фантазией, вот так. Ты вторгнулась туда, ты там всех там мужчин перебила и как бы освободила женщин и детей. Следующее поколение, эти же женщины выращивают вот этих вот детей снова вот этими плохими мужчинами. Их тоже ты убивать будешь? Не, ну а с чего ты взял, что они вырастят вот таких же, ну, подобных паразитов? А почему вот данные вот так вот выросли, подумай. Из-за чего? Думаешь, это они вырастили? Ну, там явно есть доминирующий клан, да, я бы сказала, пришлый, да, как это правило бывает. Этот, ну, обычно хӀинца коренной къам цхьа непридирчивый хуьлу. Они живут спокойно. ХӀинца тхайн махкахь ду, паргӀат Ӏаш ду, да, тӀебаьхкинарш шаьш тӀебаьхкина буйла хууш, Ӏад Ӏийр бу олий. Ӏад Ӏаккха обычно, как мы это сделали, это вот так вот происходит, как правило. А тӀебаьхкинарш буй, они, вай тӀедаьхкина ду, нам возвращаться некуда, мы там, откуда пришли, натворили, нам туда возвращаться некуда. Ара бухахь болуш, акхара, если мы над ними не возьмём верх, они нас тоже отсюда будут изгонять, олий. Они пытаются захватить эту территорию. Как правило, это происходит. То есть и беспорядкаш проводить еш берш обязательно тӀебаьхкина нах хуьлуш бу уьш. Шайн махкахь гӀуллакх мел доцург лелийна, цигара йой дехкина иштта хуьлуш ма ю и хӀуманаш, паразиташ. Сан хаттарна жоп ма лаца. Ну и паразиташ дӀаяьхча, сами женщины. Ну вот, как правило, такие женщины, да, они выращивают паразитов. Они говорят: «Хьажал, кӀант, вай тӀедаьхкина ду хьуна, иштта оцунна Ӏуттуш тухуш, иштта хьайн меттиг йоккхуш хилалахь». Вот так. Да, есть такие женщины, вот, крайне неадекватные. Да, они учат своих детей воровать, врать. Я видела таких женщин, они с детства шайн бераш Ӏамадо цара, эш боттий, хӀума лачкъий, что так вот. И отцы такие тоже есть. ХӀума тохалахь, и делахь, важа делахь, эш ботталахь, къар ма лолахь бохуш, иштта бу-кх нах. Специально и нах шайн бераш иштта Ӏамош. Цхьа хӀума эр дара, Маринас аьлча. Нохчий хьан воккхале, Мажити, бусалба дин лело волу-кх, цӀахь ца лелийнарг дуй? ЦӀахь ца лелийна, кхуза лело волу-кх. Германия, допустим, Германия хьан ву, Франция. А Германия хӀара уже, хӀара бусалба нах уже бале болуш совбойла ма бу. Ну, ша кхуза хьакхаьчча, паргӀат а волий. ХӀорш боьха хӀумаш ю, хӀара а ду, важа а ду, палестинский митинг яра, ва схьа волавеллийла-кх. Е сабар де, хьо Германия а веана, палестинский митинг яхь хӀун ду? Хьо и палестинцаш йоху немцошна бале бойла бу. ХӀара Газа ю, эца йиъна йолу, нохчий ю аьлла хьаена Газа, и палестинцаш кхуза хьаяьккхина йолу, эца немцошна бале йойла ю. ХӀара ша эца, ну, хьо ма уьш бале йойла ма ю. ТӀаккха хьо Газо тӀегӀор волу нохчи вуй, цунна тӀе ван меттиг ца юьту-кх. ХӀунда аьлча хӀара Газа, бух йолу ши-кхо Газа, хӀара мажа ваьшшина. Маьждигашкахула юьйлаелла йолуш, иншаллахӀ, хӀара Европа кхана, жима хан яьлча бусалба хир йолуш ю бохуш юьйлаелла йолу-кх. Нехан махка а йина. Ахь я немцошна, ахь дуьйцург лелош дерг хезаш ма бу уьш. Спецслужбаш ю, мел ю, ладугӀуш Ӏаш бу, ахь стукачаш ю кхаьна. Хьо ву-кх хӀинца цара Европе бусалба хир. ТӀаккха доцахь, действительно, цхьа шен нохчийн хӀума а долуш, хьан воху, ван везаш ву-кх, цӀера ца боллуш ду-кх нохчий, бу-кх хӀинца хаьа суна, цӀера бовла йиш йоцуш, агӀо йоцуш. Оцу хьабахка, действительно, вай хӀуманна некъа тӀехь болуш, сагатдеш нах бу-кх. ЦӀера бовр болуш варианташ яц-кх, семейный, мел йолу агӀор аьтто боцуш, бохкуш бу-кх и нах. Эцу стага хьан ван меттиг а, хьо хьаена йолу газо йохийна хӀара дуккха хан ю хьаена воккхуш йолаелла еш. Цхьаерг Ӏарбий коч йо Мажитана. ТӀаккха немцочо хьан мел вена волу нохчи иштта хуьлуш, хӀокху дела догӀу цхьа нормально волу нохчи хьан ван меттиг ца йитира-кх. Бехйина-кх. А шаьш йойту хьалхе хьаяьккхина. Эцу пекъар волу нохчичун хьан ван аьтто бац, хӀума дац. Юьлле лелаш ю кхара хӀумаш яц. Кхара бусалба динехь, бусалба вац, нохчи вац. Бусалба волу нохчи, эцу Ӏарбаш юкъехь третий сорт нохчи ву. ХӀунда догӀу аьлча, Мавританехь местный къаьмнаш третий сорт ду-кх. Цигахь рабство ю. Рабство муьлш ду хаьий шуна, хьаоьцуш бераш, мел дерш? Мавританцаш бу-кх. ХӀеташ, бусалба динехь. Ӏарбой цара хьаяьккхина меттиг юй, цигахь местнаш третий сорт. Хьийзош бу шуна, хӀуъу деш ду шуна царна тӀехь. Египет хьалоцу-кх, цкъа Египет Ӏарбой Ӏийна меттиг ма яц. Тахана Египтехь Ӏарбой бу-кх. Местное население копчаш кӀезиг бу-кх вообще. Цаьрга къамел дойтуш дац. Церан ковш ягайо. Ягош ю-кх церан, представьте, шайн букъ Ӏийна болу, шайн тысячи лет историяш йолуш болу царна местный къам дац. Даха дуьтуш дац. ХӀара тӀеяьккхина Ӏарбоша. Хьалоцу вай Судан. Суданехь 70% население Ӏарбой. Суданехь. Цкъа Суданехь Ӏарбой Ӏийна меттиг яц. ТӀаккха цара хӀун деш ду? Ӏедалехь беш мел беш уьш бу, и местный къаьмнаш дац, хьийзош, терроризировать деш, бойуш. Действительно, бойуш хьийзош бу-кх. ТӀаккха цигахь латташ, цхьа изменение климата хуьлуш, цхьадолу латташ дан а луш, догӀанаш дохуш, ца дохуш. ТӀаккха и шайн и негарш Ӏийна меттигаш юй ду, хьалха дуьйна дан Ӏийна меттигаш, хӀара Ӏарбой, хӀара хӀумаш яц, хӀара бедуинаш, хӀара хӀумаш. Цара эцу меттигашкара гонять а беш, хӀокхеран и мел йолу арми, мел и кош хӀокхеран карах ма ду. И местный къаьмнаш гонять а деш, уьш байа а бойуш, цара и къиза байар, зударий бераш хьийзадар, ирча яа ду цигахь дуьйцу. Уьш гонять а деш, уьш беженцаш бойла, 15 миллион беженцев. 50 миллионов Суданехь, 15 миллион беженцев. Минимум 500, от 500 тысяч до миллиона. Даже ещё дальше смотреть надо, нах байар-кх эцу Ӏарбаша. Эцу и Дарфур боху областехь, и нах бац местный, нах буй, негарш. Цара уьш вообще лоруш ма бац, цига хьо бусулба динехь, хьо цига церан шайн яздина ма ду, хьо бусулба хилча дӀадоьрзуш дац. Эцу бусулба динехь яздина ду, къурайши тӀехь енахий, хьашими, юха Ӏарбой бохуш дац. Ӏарбой бу, юха кхидӀа боьлхуш бу-кх церан. Хьо лоруш вац цигахь. Цара и нах лоруш ма бац, вай нохчий лоруш бу. Ас хӀинца со бусулба нохчо ву, со цига лоруш ма вац. Но ас хӀара бусулба дин вообще махкара лаллур ю, хӀара шара молланаш. Нохчийчохь ма-аккха, хьайн махкахь да волуш, хьо второй сорт воцуш, хьайн махкахь высший сорт ву-кх. Хьо Ӏарбоша хьалхара баьхьа, цара яа Багдадина вахьа а теша, байӀат а дина. Эцу Ӏарбоша хьо лоруш ма вац. Хьо цигахь третий сорт ма ву, эцу пачхьалкхашкахь гуш ма ду вайн эцу долу пачхьалкхашкахь, цара уьш лоруш боций. Даса хьажий, кхета мегар дац, хила мегар дац, хӀа, мегар дац. ХӀара гезарехь уже хӀорш нохчий хир ма яц. ХӀорш нохчий хилалур яц. ХӀорш дӀайовлла хӀорш уже. И Ӏарбой хилла кхара, но нохчий болчуьра уже дӀайовлла. Третий сорт ву кхул, бусулба динехь. Ӏарбо ву-кх цигахь, шаьш а ма бай, шайн Ӏарбой бу высший сорт. Ахь шайн Ӏарбошна юкъехь лакхара мила ваьлла къастийна. Ну, хьо нохчи валахь, мавританец валахь, египте мила валахь, хьо третий сорт ву-кх цигахь. Гуш ма ду, дуьненна жимца дӀасахьовсийша. Палестин Ӏаддайти, кхечара айса бусулба нах лелош дерг бича хӀун ду хьовсийша. Гур ду шуна, цара хьийзош берш, бойуш берш, зудуш тӀехь лелош, насиловать деш, кегий бераш дӀадуьгуш, уьш насиловать деш, рабство уьш дацош, хьовса жимма, цхьа жимма хӀума Ӏамаде шайна. Верригаш дӀаделла, бӀаьргаш дӀабелла, и Палестин Ӏаддайти. Цхьа жимма нах хила. Дуьненна тӀехь цхьа нах хетар ду вай. Аша юй цхьа Палестин хьале. Кхуза хьаеаниг палестинский митинге ю. О, ас немцочун хьо и палестинец оьшуш ма яц. И палестинец едда хьаеана ю кхузара, газ ши цхьа яха ца яха. Хьо газа ю цӀахь дерг доха а дина едда хьаеана. Хьо хьанна оьшуш ю? Хьо кхин митинге лаьтташ цхьа таг гун яц. Хьайн цӀа а вай латтахь, и палестинец шен цӀа ву. Хьо хӀунда веана хаьа? Цхьа таг хила лела. ТӀаккха тӀе вогӀуш волу нохчий тӀелоцур ву. Хьо хӀунда веана? Цхьанне дийца хӀума а дац. Яхкина ду цӀахь нах и дини, курс кегийни, Ӏарбаш хьалхарш нина яц дини. ТӀаккха кхузахь йо и кур. Хьо цхьанне оьшуш ма вац, эмаш ма яц цара аьлла. Шайн цӀахь дерг галдаьккхина. Иштта хӀара гезарг гучуйохуш ю кхуш, ма яра юьйцуш ю-кх. ТӀаккха шаьш хӀунда дуьйцу баккхий? Ю хӀара кадыровцаш ю кхуш юьйцуш, хӀара ма яра хӀара гезарг. ТӀаккха хӀокхара хӀара гезарг чу ховш ю. Ахь цхьа а муш я, дуьхьал хӀума Ӏиттаве ца алийта, новкъарлонаш еш. Чохь гуш ю-кх хьаяьккхина, да? Стукач юй. Ну, тӀекхочур ду шу, шуна хӀума яц? Нохчий ба бац моьтту шу? Нохчий хьал тешнел дӀадаьлла моьтту шуна? Цхьа нах ша нохчалла дӀакхоьхьур долуш дай, лардийр долуш дай, шу гезарг дукха яра аьлла, шу йохкаеллера, шу дукха-м ю бакъдерг. Ну, гӀазкхий бу, Ӏедалехь даржа ду шу, доцуш хӀума дац, ну, нах яц-кх шу, бух бац шу. Шайниг доьхкина, оха тхайниг лардеш ду. А шайниг доьхкина. Разница и ю вайн. Велли суна. Самое интересное, вай цӀера ваххабиташ, и тӀом баллалц совца ца соьцун, юха уггар хьалха бойда баьхкина Европе хьабаьхкинарш уьш ма бай. ТӀаккха вай тӀедахка дуьйладелчахь, они начали тут выискивать, где мы живём, приходить к нам и свои вот эти разговоры нести. О, уьш кафирши пачхьалкхаш ма яй, кхузахь Ӏен магош ма дац бохуш, леллаш уьш бу шуна. Уггар хьалха. А хьо хӀун дан веана кхуза, шу хӀун дан даьхкина кхуза? Тхо дӀагӀур ма ду, баьхнарш бу, уьш хӀинца кхузахь Ӏаш бу-кх. Ресторанаш хьа а йоьллуш. И палестинец, хӀара Палестинский митинге оьхуш йолу нохчий а кхаьрна оьшуш ма яц, и палестинец яц, и хӀара а яц. Хьо хьайн нохчий-м цхьа бала хила араваьлла волу, хьайн нохчий-м аравалар кхуза гайта, хьо нохчи вуй, хьо нохчий-м махкана сагатдеш хилли, я тӀом беш хилли, тӀом бина хилли, ай цхьа бала хилли гайта. Дин дуьйцуш кхуза яхка, сабар де. Хьо газа, хӀара палестинец газа, цхьанне важа Ӏарбо газа оьшуш ма яц кхаьрна. Шу цхьатерра и Ӏарбой шайн цӀахь дерг галдаьккхина, хьо газа шайн цӀахь дерг галдаьккхина, хьайна ма ю. Кхуза ян дин дуьйцуш йолийла, сабар де, хьо нохчи вуй, хилларг нохчийчу бара, хьайн нохчий-м дийца, дуьйцур дац де. И хӀума ца хилча кхузера тӀехь эца Сире дӀахьежийна, нах хьо гезаш дац, Делан неӀалт хилла шу. Ну, хӀара шу ва меллиг Дала мукъалахь кегор ю шу. Тай де тӀедогӀур ду. ХӀара яри хӀара дӀахьежийнарг, хӀара яри, хӀара яри. Бохуш дац. ХӀара вари нах идийнарг, хӀара вари ду Ӏарбашкара хьа а оьцуш, баквахи а еш, ахча идийнарг. ДӀа ца кхочуьйтуш, дууш Ӏийнарг бохуш, нах уьш кего безар бу. ХӀокхеран эхь, яхь яц, цу кхаьрна моьтту цхьа мел вега вала а велла, дӀа а ваьлла. Кхин цхьа а вац нормальный таг, ахь къонахой хӀорш ма хуьлий. ХӀунда аьлча хьуьн чохь мел ву борз елча шакал ма хуьлу чӀогӀаниг. ХӀетий шу? ХӀокхаьрна моьтту цхьа мел ву нохчи вала а велла, цхьа кхетам а болуш, доьналла а долуш. Шен хӀокху къоман сага велла хӀинца, шаьш ю нах аьлла, яц дера, берзо, я ма ю хӀинца йисана. Ну, бакъдерг, кхин борз дӀаяьлча, шу уже хьуьн юкъехь шу хир яра шакалш, бархӀ дела. ТӀехьале борз дӀаелли хи, шу уже, ну, и борз гича, охьатаьӀа езар яра, ну, и борз тӀехьале дӀаяьлча шу, конечно, хьуьн юкъехь паргӀат делийла хир дара. ХӀун борз ю, алкаш конченый, хьо хӀун борз ю? Хьо хӀокху чу ера газ, хьуна хьо юьйций хууш хир ду, цундела хьо юьйций хууш ма, чу йолуш ма е хьо, хӀинццалц ладугӀуш Ӏийна. Хьо юьйций хуу дела, чу ена йистхуьлуш хир ю хьо. Хьо юкъа шакал, цундела хьо санниш бу-кх ас буьйцуш берш. Хьуна нохчий буьйцуш хила ца тайна кхунна? А? Нохчий дуьйцуш ца тайна кхунна? Хьо юкъа шакал ю кхо, действительно. Хьо санниш ю-кх ас юьйцуш йолу шакалш бохуш. Кхунна ша мила ю хаийта кхунна кхара. А хьайн нохчий-м дийцо кхара. Ша шакал ю хаийтур ду кхунна. ХӀара гезарий цхьа Нохчийчуьра йолу да а йоьду, юха Украине а яхна. Цигахь и цхьа цӀахь кӀуркеги нах яц, цига дӀаяхнера хӀара гезарий яц. Юха цигахь цхьа группировка шина цхьа цӀераш даьхкина, яккхий цӀераш даьхкина. Цигахь нах и дош, схьа и дош лелаш. Цига хилчара дуьйцу-кх. Форманаш а йоьхна цхьа жовхӀар ду да, вукхун цӀерах цхьа цӀераш даьхкина ду, хӀай нах и дош цигахь, хӀара цӀахь кӀуркегинаш яц, цига дӀа а яхна. ТӀаккха цхьа нохча моьтту хӀорш цигахь цхьа бохкуш бу. Цигахь цхьа нах и доцу украинцашца, кхечаьрца юкъа цхьа кӀуркегош ву кхара, Ӏад Ӏара шу. Шоьца ца лаа а ца лара, аьлчи. Я велла вадинарг хьалахьара аьлчи дац. Хийла эпизодаш ю-кх цигахь. Цигахь тӀехь цхьа нохчийн цӀарах лела а лелаш, цӀахь кӀуркеги нах бац. Хьо цига вахане, хьайн цига нормально чекхвалахь. Царна хьо нохчи вуй хоьцуш дош хетар ду. Цигахь ма ю хӀара хӀумаш иштта. Ахь цхьа нормально волу нохчи цаьрга а ца къастало. Шен цхьа къоман сагатдеш нохчи хуьлу цигахь. Но ю цхьа кӀуркегина нохчи йой дӀаяхна. Мел верг Европе ма, Украинехь ма бу дуккха нохчи. Украинехь верг мел верг цӀена ву бохург ма даций. Цига мел разный нах хила хаьий шуна. Юха цхьаверг дӀало бале а волий. Шайн украинец хуьйцу-кх цара цунна дуьхьал. Ткъа шайн къонах вуй, шайн Украина бала а болуш каравахана волу хуьйцу-кх, хӀара боьхамнах хуьйцур ву де, нийсий хуьйцу. Хьо нормально къонахоша чекхволуш волу, суна цхьа украинчу дӀалур ваьлла ца хета суна. Хьо шайн бала а болуш, хьо чекхваьлла, хьо цхьа жуьйг хилла, кӀуркегош леллехь, конечно. Хьо цара тӀелаьцна, хьан ву-кх дика, нах и до, схьа и до, Ӏаьржа байракх ийа. Хьо байракхера вахана ву цига, цара байракхаш уьйтур ма яц, цхьа хӀумаш дуй. ХӀара чу яьккхина хӀума шица санна, хӀара гезарий хӀорш екар, чакалш ма хьахийна, а, со ма вукхо вуьйцург аьлла дац, вистхила яра. Езар ю-кх шу, хала лела езар ю-кх, хӀунда аьлча шу гучуйохуш ю. Шу ца дийцича, шу шаьш цӀахь беш шаьш цхьа къонахой ду бохуш, медалаш а оьхкина лелаш, юха догахь беш цхьаъ бу бо, АллахӀ дуьхьа, бусалба дин даьржа ца оьшу, нохчий чоьтехь даьржа, шайн чоьтах дӀадаьржа, нохчий Ӏадда а бета водах ша а вон. Нохчий вига ма гӀерта, нохчий дӀахьажо ма гӀерта. Хьо а вон. ду массо а бусулба стаге. Венера бахархошка цхьа хӀума хатта луур дара суна. Ванах, хӀара стаг вуйш, цхьа а вуй шу? ХӀара нохчийн къоман цӀарах къамелаш деш ву хӀара накъост. Бусулбачу нохчашна тӀе некъаш хьоьгуш ву, доцург дуьйцуш. Доца ма совет Ӏедал долчу хенахь меттанаш детташ болу нах бара-кх, сельсовет чохь очередь йой. Оцу кепара меттанаш детташ, доцург тӀе а кхуллуш, стагана шен дан делча, бусулба нохчийн кӀантана зе дийр долуш ву хӀара стаг. Ӏад Ӏийра со, масийтта за дац, Ӏад Ӏийна со хӀокхо цхьа видео яьккхича соьх лаьцна, цхьа дешнаш харц а дерзош дуй, цхьа со цхьа радикал ван гӀерташ соьх. Вай, хьо ве, Дала хӀаллакве, хьуна хӀун тарделла сан дешнашах? Хьо ма чӀогӀа тасаелла сан дешнашах хьо хӀума. Суна-м ахьа дан хӀоккхул хӀума дац. Ахьа чохь 1000, 2000 просмотрций. Суна ахьа хӀоккхул хӀума дийр дац. Делахь а доцург ма дийца. Хьайн цхьа хӀума дуй, дерг соьх лаьцна, дерг а эца дийца. Доцург ца дуьйцуш. Хьох лаьцна ма вац цхьа а доцург дуьйцуш. Хьо Делах яьлла хӀума ю, хьуна хьайна а хаьа хьо Делах яьлла хӀума ю. ТӀаккха хьайна и аьлча хала ма хета. Хьо гуш ма ву, чохь бусулба дин хьуна мел ца деза. А хӀокхуьнан бусулба дин хӀунда ца деза хаьий шуна? Бусулба нах а хӀокхуьнан хӀунда ца беза хаьий шуна? Бусулба бу аьлла ца безаш вац шуна иза. ХӀокхе, Австри, Европе хьабаьхкича дуй, ша санна ванах керсталла хӀунда ца диллина те массо а нохчичо? Ша санна керста хӀунда ца хилла те? КӀела хӀунда ца вахана те ша санна аьлла? Дог эцаш лелаш ву хӀара, цунна ца беза хӀокхуьнан бусулба нах, нохчийн бусулба нах. Просто шайна хӀара мила ву хаьа, соьца связи валийша, суна личка чу язйийша, хӀара гӀонехь, диканехь цхьана гина вуй шуна хӀара стаг. Стаг веллачохь, зуда ялочохь, ва рузбанехь, ахча вовшахтухучохь, цхьанна меттехь гина вуй шуна хӀара стаг. ХӀара вуьйш стаг вац-кх дӀахаьттича. Делахь нохчийн къоман цӀарах къамелаш деш ма ву хӀара. Ва Манпо. Хезаш вуй хьо? Цхьа вопрос дара тхан хьоьга. Хоттам. Ассаламу алайкум. Батал Шишани, Аллахьи лайш. Товарищ. Здорово будем, не помрём. Лука, маршал до. Я маршал. Иза жима стаг ву, нохчи чу Ӏагайтинарг, хӀинца Делах ваьлла вац, я бусалба ваьлла вац, йо. Ма-дарра хьуна ца дийцина аса нах тӀо. Исламех ваьлла хир ву и, и Аллахах ваьлла хир ву и. И ма-дарра дац, Къуръан тӀехь ма-дарра Ӏарбо шадерг ду, хьуна ца дийцина. Интересно ду шуна. И Делахь хьехо вай, ца, бусалба бохург, вообще нохчий, гӀалгӀаш бен олуш дац и, муслим, ислам боху кхин. Ма-дарра хьуна ца дийцина ца, даже но ламаз дац Къуръан тӀехь цхьанна метта яздина. Ма-дарра хӀунда ца дуьйцу аса нах? Шайн ислам тӀе, шайн ислам, муслим хилча, тӀаккха религия, арабо хилча, но ма-дарра хьан дийца дийш дац цара. Иза сан ца хаьа или цхьа такие еш бу уьш. Ма-дарра дийцаш, нах дӀабоьрзур ма бу. Ма-дарра дийца йиш яц. ТӀаккха ван хӀара маца лешна дан. ХӀара вайн даийтина дан вуне дуй те? Бохуш тӀедолу и гӀуллакх дуй, шеконаш тӀедолу иза. ХӀинца тӀедалийта йиш яц иза. Хьо цхьа кӀеззиг хаттарш кхолладеллий хьан хьайга даже? Не то, что там кхечуьнга дӀаделлий, хьайга кхолладеллий хьан хаттарш, ван хӀара делахь бакъдолуш вуне дуй те? Хьо иза меттехь уже хьо кхерош ву айхьа хьайн дуй. Хьо дин чуьра араваьлла, Ӏа лелай со мунафикъ хилар билгалонаш ю хьуна хӀорш. ХӀара билгалонаш яра-кх соьга йийцинарш хӀинца ас, короче. Хьан шеконаш кхоллар ю хьуна цкъа хьалха, тӀаккха хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш. Дац иштта хилла, иза меттехь дӀадолуш ду тӀаккха хьуна, шеконаш цӀийне я, хьо кхера а вай, я шеконаш я, лохку хьо уьш хьайн коьртачуьра. Иштта уьш лахка а лаьхкина, хӀинца стопроцентный бусулба, мусульманин, исламист хила Ӏаш ву-кх со, Люка, муха вай. Марша Ӏалашо, цхьа хӀума хатта ма йи аса. Маршо, маршо, бисмилла, хьан хатта хӀума дац. Ламаз дерг, кхидерг и цхьа деллера ду дац, баш интересно дац кхин, суна гарехь дац и цхьа шайна цхьа адамаш цхьа успокоение хилчахьана, дукха болчарна. Бакъал деллера ду те, дац те аьлла. Хьожуш дац аьлла хета суна дукха адамаш, хӀунда муха. А иштта дукха бу. ХӀинца ламаз дин дан ца дича, хаххоле цхьа паргӀат ца ван, тӀера декхар, тӀера дала ца вича, муха ду цхьа декхар ду, ладу деш. Цхьа и ощущение гӀо, дан ца йолуш. Ламаз, рахмабилла, и ламаз хӀунда олу те цара дон? Ма-дарра исламехь, ма-дарра дон, салахь дуй, салахь дуй, хӀунда ца олу те? Именно и дӀа языческий ламаз ца дуьйцуш. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане и всякие разные чумные бациллы, демократические и недемократические тоже. Маршал ду, маьрша нах. Десантники, ба, маршал. Маршал. Да, всякие десантники. Эсэм, хьайя ала. Хатта. Оля, Оля, ца кхетий иза. Цхьа хаттар дара сан, иштта чумные бациллы, мёдл нечисти перечислить йина, тӀаккха и долу важа дацара. Изначальный брак аьлла, иза дӀа тӀетоха мегаш дуй цига? Аша дах дан кархдалахьама, мегаш ду де, дах мел ду, меле ма дуй. Ял алсам хуьлу кхунна. С каждым добавлением по 10, по 20, по 30 раз. Ял сов йолу. Лукас, хьаййа Ӏала ссалахь, олий иштта. Кхайкха ца кхойкху мел кхойкхучу хенахь. Ламазе кхайкхар ма дуй. ТӀаккха ламаз мичахь ду цигахь тӀаккха? Къуръан тӀехь, сурашкахь, хьадисашкахь дан, аяташкахь дан ма дац иза. Ламаз аьлла, сала или сала аьлла ду-кх цара. И ма-дарра хьуна ца дийцу тӀаккха, шаьш иштта чӀогӀа дона, ислам поддерживать деш хилча. Ма-дарра хьан дийца ца дика? Цхьа языческий ламазий, бусалбий. Ну, иза гайна хьахетарехь, иштта хьадогӀуш, цхьа религиозный хуьлийла, я уьш цхьа обычный хуьлийла, ритуал ю иза. Иштта цхьа хӀора къоман шен цхьа хенахь цхьа хӀума хуьлу-кх, шен цхьа хӀума хуьлу-кх цунна. Шен кепара деш. Иштта ритуал хилла и, хьадисехь, перш шиъ хилла и намаз тӀе олуш, дийнахь пхиъ уза деш. И шайн и паччахь вазвеш, вац и ойуш. Иштта Дела санна, иштта лоруш хилла церан. Иштта цунна хьалха гора эгаш, цара лелийна боху и тайпа хӀума, и намаз тӀе олуш, типа восхваление, поклонение, цхьа иштта хӀума ду-кх и. Тахана, исламехь ма дац тӀаккха, ислам чохь. Ну, оцу чохь дац-кх хӀинца, хьадисашкахь яздина ду иза, цигахь намаз тӀе ду, намаз ду. Ду, сала ду, иштта билггал дешначу нахе хатта деза хӀинца, суна дага ца догӀу цунах лаьцна. Къуръан чохь, сура чохь, Къуръан чохь дац, Къуръан чохь дац, иштта сала доӀа де аьлла ду. Деле кхайкха аьлла ду, зикар де аьлла ду, иштта Дела хьахаве аьлла. Поминать ве, иштта зикруллахӀ. Иштта Дела хьахо, хӀу и АллахӀ хьахош хила аьлла. Ну, тахана вай къоман иштта цхьа Ӏедале а дирзина, иштта цхьа. ХӀо и ламаз далахь, и хӀуъа далахь, и Далла гергахь, Даллий, Делан кхолламний юккъахь йолу юкъаметтиг, юкъаметтига хӀораммо ша и лелош хилча, тӀаккха цхьа хӀуманна мах хир бу цунна, цхьа хӀуманна цхьа пайда а хир бу цунах. Кхетий, и хӀора догӀна Дала кхоьллина болчу кхолламо шен Делаца йолу юкъаметтиг иштта цхьа ша кхоьллина шен дена юххе ваха я герга ваха. Иштта цхьа хӀинца йогаша цхьа хӀумаш леладо-кх цара, и цхьа медитаци санна. ХӀора адамо ша шена деш хилча, тӀаккха цхьа пайда бу цунах. ХӀинца хьо цхьа на показуху, ламаз хан хилла вайн, ламаз дай вай, хӀара дай вай, ахьа ламаз диний, со ламаз дина воху, хӀинца цхьа ламаз карладаьккхина воху бохуш, и цхьа меттехь дерзийна, миччанхьа нахана юкъахь валахь, вацахь, миччанхьа охьа а кхетий, ламазаш деш, цхьа на показуху, цхьаццанхьа уьйтӀахь, детский площадка тӀехь, трассы тӀехь, кхечанхьа, иштта миччанхьа дӀа а хуьттуш, ламазаш деш, и цхьа показушный хӀума, цунах бала пайда бац цхьанна адамна. Абсолютно цхьа верг хир ву баккъала а цхьа гуттара а цунах. Цхьа шен декхар хеташ иштта дац, иштта цхьа Далла декхар а вахана, шен дагахь хӀинца Дала тӀедиллина декхар ду шена и дан. Ша ца дича, ша декхар воцуш ву хӀора секундехь Далла декхар оьхуш. Ну, соьга хаьттича, Ӏовдал кхетам бу иза. И ламаз хӀора адамо ша шена цунах пайда эца а, цунах пайда бала а, шен синпаргӀато эца а, хӀораммо ша шена цхьанний дена хьалха а, цхьанний куцан я кепан хьалха а доцуш, хӀораммо шена дан дезаш ду-кх и деш далахь и ламаз. ХӀинца со ламаз дан волларий, со ламаз дан тӀаьхьависнерий, со хӀара дан волларий бохуш, и бага а дерзийна, цунах байракх а йина, цхьа осал а даьккхина, пайда боцуш а даьккхина. Дац, ша дуьхьал нехан метта дуьхьал каш чу вижа везаш санна а ца лелаш. Ша шен каш, ша шен некъ, ша Делан тӀе боьдуш балахь, ша тешаш болу некъ ша шена лело. И хӀора адамийн и кхетам маьрша хилар, и Дала и кхетам хӀоранна а шен кепара белла хилар. Оцу хӀуманах цхьа кхета а кхеташ дан деза, амма тахана хьо кхара, хӀораммо иштта и ца дича, хьо декхар, хьо доьзалехь цхьаммо и ламаз нийса деш ца хилча, я и деш ца хилча, оцу доьзалехь дуьйна и ма бертак дӀадолу, иштта и хуьлу, важа хуьлу бохуш дац, иштта цхьа нагнетать деш, дуй? Ахь хьайн дуьхьа, хьайн каш, хьайн ялсамане, хьайн Делаца юкъаметтиг дуьхьа ахь деш долу хьан ламазах, масала, кхечо, аса а, кхечо а хӀунда дала дезаш ду жоп ахь ца динчу ламазах? Цхьа иштта Ӏовдал кхетам бу-кх чу тоьттучу нахана. Аса хӀинца иштта цхьа хӀораммо шена-шена дича, иштта цхьа пайда го хилий-кх цунна. ХӀинца иштта деш хилчий, цхьа шен маттахь дан дезий хӀораммо? Ва билггал пайда бу-кх хьуна тахана, хьо кхеташ, хьан даго къобалдеш долу хӀума дуй, хьайн маттахь. ХӀинца, масала, ас хьуна ца бовзучу маттахь цхьа хӀумаш дийцча, хьо кхеташ вац цунах, ну, ас цхьа деза хӀумаш дуьйцу бохуш дуьйна, ладоьгӀуш дуьйна, делахь цунах цхьа там хилахьара-кх бохуш, цкъа а Къуръан доьшуш иштта тӀехь цунах кхета гӀерташ иштта къахьегий ахь? Дера. ТӀаккха Давис хӀара сан маттахь далахьарий, хӀара тахана иштта дуьйна, хӀара Дала бохург хӀокху сан даго ма чӀогӀа къобалдеш тӀелоцур дара хӀара, ма суна деза хир дара хӀара олуш иштта и ойла хиллий ахь? Да, тӀаьхьара ас ламаз деш иштта цхьа вай матте даьккхина иштта дина, ас тӀаьхьара иштта долчуьра сецна Ӏаш ву спа. И тахана ша кхеташ, и ца хилча-м, хӀуш-м динехь оцу дешначу наха хьан боху шен билггал цунна бух суна ца хаьа, и ша дуьйцуш дерг хӀун ду а ца хууш, дуьйцуш долу ламаз тӀехь и хӀуманна а хьан ламаз къобал хуьлуш дац боху. Ну, Къуръан чохь долу цхьа маларций эццахь хьо кхеташ воцуш аьлла хӀинца, малар хьан вочахь хьайна ду, хьо кхеташ воцуш ма де аьлла. ТӀаккха вуьш ХӀа, иза хьан кхетам чохь воцуш. Хьайн кхетам чохь воцуш, хьан кхетам тилбелла. И момент-м ю. Ну, амма ахь дӀадуьйцург хӀун ду а ца хууш. Просто зазубрить дина цхьа хӀун олу цунах, муха эр ду иза? Аса просто зазубрить дина цхьа хӀумаш. Иза ца хуьлу хьо цхьа кхечу маттахь, хӀинца хийла нах бу-кх уьш, Ӏарбийн маттахь деш бу уьш, шаьш доьшург хӀун ду, ойла ца хуьлу церан. ХӀун ца хуьлу-кх, и сайн хезначул тӀаьхьа аса ламаз тӀехь дерг хӀун ду хьажа гӀиртина-кх со и Ӏамадан. Дуккха а нахана, хьуна а, суна а хаьа, дуккха а нахана а хаьа, шайна аса ламаз тӀехь шаьш доьшург хӀун ду ца хаьа. Ас цундела боху хӀинца до, и маларца хӀинца аят ду-кх, хьо дуьйцучунна кхеташ вацахь ма де аьлла ду-кх и. Ламаз ма де аьлла ду. Ду, иза ду. Цу тӀехь яздина ламаз ма де аьлла ду Къуръан тӀехь. Ну, ламаз хӀинца иштта перевод, салат. Ма де аьлла дац, хьан къобал хуьлуш дац боху иза. Ма де аьлла дац цигахь, къобал хуьлуш дац. Ламазам хьо логгалц доьгӀна, хьоштон чу ваьжна волахь а дан дезаш ду. Билггал ма де аьлла дара, точно дагам ца догӀу суна. Ма де аьлла ду аьлла, и суна дагам ца, суна ма де аьлла дац, дича къобал хуьлуш дац, дам хьала а ваха а дан дезаш ду иза. Ну, цунах ял ца хуьлу хьуна. Просто декхар тӀера долу хьан хетарехь, ял ца хуьлу. Декхар ца войту хьо. Ну, тахана дешна нах, массо кепара разных мастей, да, на любой, хьуна удобно долчу агӀор хьайна цхьаммо дуьйцург хӀокху, хӀан, хӀара удобно ду, хӀан, хӀуьйцу иштта, хӀан, хӀара удобно ду, хӀокхо хӀара, хӀан, хӀара удобно дац суна, хӀара дӀаваккхал. Ахь хӀун дуьйцу, хӀан, хӀара удобно ду суна бохуш. Иштта лело варианташ йолуш, иштта чӀогӀа аттана кхойн хӀара тахана. АллахӀе пурбанца хӀара дешна нах дукха а бойла, любой кепара иштта лело йиш йолуш ду кхойн хӀара. Цхьа проблема ян. Лелийчарна главное дуьхьал дац вай ваьхьа, дӀа охьатаьӀначохь вай ӀатӀайчарний, кхидӀа болу нах а ламаз ца деш болу керста нах буй, хӀорш буй, вуьш буй, пукти буй, ицу нахах даша а ца деш вай, главное, лаьллачарний, уьш нах яц, уьш вай кхоьллина, Дала кхоьллина бац, уьш вообще цхьа иблис тӀаьхье ю бохуш. Ну, иблис а Дала кхоьллина хуьлуш ду иза. АллахӀо кхоьллина ду, иблис ду, хӀара дуьне, хӀара ша дерриге а, хӀокху дуьнен чохь дерг доцург а вайна дуй, даций ца хууш дерг, хӀара ша дерриге а кхоьллинарг ву ца боху вай АллахӀ. Цо кхоьллина хӀуманца, цо и нийса кхоьллина я ца кхоьллина баха вай муьлш ду тӀаккха? Вай хӀун бакъо ю? Оцунах хӀума ца кхета со. Хан мел елий цу хӀуманашна ойла мел йой, суна чӀогӀа абсурд хета кхин. Цхьа хӀинца оцу хӀуманна хьо чу воьлча цхьа, иштта мел а айалой гӀуллакх хьо хуьлий хӀинца? Хьо, цхьа вроде бы хьайна Ӏамал еш ву, и еш воцург цхьа гӀо хеташ, ледар хеташ, короче, цхьа. Цхьа Далла гергахь гӀо хӀума ду аьлла хета суна цхьа. Иштта айа волуьйту цо, волуьйтий? Ну, дуккха нах иштта ойланаш йолуш нах бу-кх тахана вайн гуш бу уьш, буй хууш ду, иштта цхьаболчеран ойла ло-кх со чӀогӀа ламаз деш ву, уьйниг иштта вац бохуш и хӀеттий. Суна даимна а хьалхе дуьйна жимчохь дуьйна хезна ду суна и дийцар, хӀинца сайн мичахь хезна а, муха ду а ца суна. Цигахь цӀе а яккхара, Нохь-пайхамарах лаьцна дийцар ду иза. Цу Нохь-пайхамаре жимма ехо цхьа чӀех цӀе хилла цунна, Нохь аьлла а ца хилла цунна цӀе. Цунна цхьа жӀаьла хилла боху, жӀаьла тайпа иштта цхьа садолу хӀума Дала кхоьллина, масийтта бӀаьрг болуш, иштта цхьа ирча куц долуш. Ну, цунна гергахь. Цунна ойла кхоллаелла боху иштта жӀаьлан, садолу хӀуманна тӀехьа иштта ма ирча ду-кх аьлла, шен даг чохь ойла цунна кхоллаелча, Дала шен пурбанца адамийн маттахь дистхилийтина боху и жӀаьла. ХӀей, Делан элча, хӀара сан кхоллам ас айса иштта сайн хаьржина бу матта хьуна, я хӀара сан кхоьллинчун царний къовса хӀума ду хьан, я сан кхоьллинчунна реза вац со, аьлла, иштта цхьа дистхилла боху и жӀаьла. Дистхилча оццахь велха волавелла боху Нухь. Иштта дукха вилхина боху и воьлхуш, воьлхуш, иштта цу вайн дуьйна дӀа Нухь аьлла, плачущий аьлла, иштта воьлхуш верг аьлла. ЦӀе тиллина боху цунна, хӀинца хьенан маттара хӀун ду ца хаьа суна, билггал цунна бух ца хаьа, суна хеза хӀума ду-кх, сайгара придумать дина а дац и, хӀинца сайна мичахь хеза а, хӀун ду ала а, цунах дерг а ца хаьа суна, даг ца догӀу дуккха а суна хаа. ТӀаккха иштта дийцарчохь масал хӀун ду? Со а, хьо а, вай муьлш ду, Дала кхоьллина хӀуманна, хӀара иштта дуй, хӀара раьза дуй, хӀара иштта вуй баха, вай бакъо ю аьлла ца хета суна. Цхьана кепара вай кхоьллина доцучу хӀуманна, тахана и санна болу кхоллам хьоьга а, соьга а кхоллалур ца хилча, цхьамма кхоьллина долу хӀума. ХӀара чӀогӀа хаза ца кхоьллина цо, хӀара иштта ца кхоьллина цо баха. Бакъо яц-кх вайн. Ойла-м хила йиш ю, ну, тӀаккха ойланашах довла йиш яц вайн, Дала елла-кх вайна хӀара ойланаш, хӀара корта а белла, хӀара кхетам а белла хӀокху дуьнен чохь. Иштта дӀалела а. Соьга хаьттича, сан кхетамехь, со иштта сайн ойланашца со тӀекхиънарг, Дала адам, хӀара ша долу Ӏалам, хӀара ша дерг кхоьллина, хӀокху юккъе кхоьллина адам ду, иштта Дала кхоьллина. Адам къаьсттина хьекъалца, хьекъал а делла, ша вовзийта. Иштта ша вовзаргехь дуьйна, ша хьеставайта а, иштта кхоьллина хир ду аьлла хета-кх суна адам Дала. ХӀунда аьлча адам а даимна а хӀора дийнахь а кхуьуш хьадогӀуш ду. ТӀаккха иштта Дала кхоьллина долу хӀуманаш чохь дуьйна, цхьацца шайна масалш гуш, цу хӀуманна тӀе а кхуьуш. Иштта кхиамаш беш, кхиамаш беш, хӀокху эзар шарашкахь тахана хӀокху хьоле хьакхаьчна вай, хӀинццалц дерзана лаьлла вай, тахана тӀе хӀума йоьхна вай, кхана кхин дина вай, юха тӀаьхьа кхин дина вай, тӀемадой лела вай, хи буххалла лела вай, массо а кепара иштта кхиамаш беш хьадогӀуш ду-кх адам. ХӀинца а и шен ша кхоьллина волу, шен да вовза гӀерта хӀинца а шорта мотиваци а йолуш, стимул а йолуш, кхидӀа гӀертал ду и тӀехь, иштта шен лар юьтуш, шен тӀехь доьгӀна, тӀехь бохучарна некъ буьтуш дац, хӀан, хӀара бара шуна аса хьабахьаш хилла некъ, хӀокху некъа тӀе со хӀокху кхаьчча шуна, шу кхидӀа дӀагӀолаш, иштта кхиамаш белаш, кхидӀа а шорта ду шуна хӀара довза, хӀара вай кхоьллина да а доьгӀна, веза сийлахь волу, хӀара вай да а доьгӀна, хӀара чӀогӀа да ву шуна, хӀокху вай кхоьллина долу хӀуманна тӀе кхиа, шорта кхиа, къахьега дезаш ду шуна вай бохуш. Иштта кхидӀа а дехаш дӀадаха дезаш ду адам. Со кхетамехь, со тӀекхиъначу хӀуманна. ХӀокхара, хӀан-хӀа, хӀинца иштта дац вайга Дала и аьлла, важа аьлла боху, юхане оцу бун чу текхош, юхане оцу дуьхьал Ӏарбой оцу туьйранаш чу текхош. ХӀан, хӀара иштта ма де, хӀара хӀокху ма хьажа, хӀара и ма де, хӀара ма де, важа ма де. ХӀара да хӀара хир дуй бохуш, гӀарчӀ охьа а таӀийна латтош ду-кх вай кхетам, гӀарчӀ сацийна латтош бу-кх адамийн кхетам, тахана гуш ма ду вайн. Аса хӀинца иштта цхьа Делан кхолламаш, цхьа бовзарций вуйза аьлла гой хьуна дера. Суна хӀара Дала кхоьллина ду аьлла дац, цхьаццанхьа Дас кхоьллина ду аьлла ша долу Ӏалам со а тӀехь. ТӀаккха иштта дуьйна, оцу кхолламаш чухула байна вайна кхин вовза меттиг бац, кхин цхьанний дена вайл хьалха, я вайл тӀаьхьа а кхин маца гур ву. ХӀокхунна да гур ву вац а, тахана билггал ала суна ца хаьа, ну, тахана сайна хьахӀоьттина суртехь вайна билггал даьлларг, вайна билггал гуш доцучу хӀуманца дӀадуьсуш суна иштта го-кх иза. Нагахь санна, хӀокхунна цхьа да а ву, вай Делах тешаш ду вай бахахь, хӀара хӀокху хӀуманна цхьа да хилар. ТӀаккха и цу хӀуманна дас цо кхоьллина долу хӀуме хьаьжжина, хьажахь, хӀара муха кхоьллина те хӀокхо? ХӀара муха ду те, хӀара муха ду те бохуш, иштта адам иштта кхуьуш тӀекхиъна дац вай, тахана тӀулгах доьгӀна эчиг долий, тӀулгах англи долий, мацах доьгӀна кхечу хӀуманах кхин хуьлий, хӀара ши хӀума эдича хӀокхунах хӀара хуьлий, бохуш тахана иштта химикаш, физикаш, ядерщикаш, иштта кхиамаш беш хьадогӀуш ду-кх адам. ХӀокху дуьнен тӀехь адам доцург тахана вайна хьахӀоьттина, хӀокху вай тахана развитый нах ду-кх вай, вроде бы. Вайна хьагучу суртехь, хӀинца вай адамаш олу-кх, вай адам бохуш болу кхоллам а байна, кхидӀа долу кхолламашка хьаьжча, хӀара адам а байна, иштта цу хӀуманашна кхиамаш беш хьадогӀуш дац-кх, тахана Дала кхоьллина долу кхидӀа йолу са долу хӀуманаш бежан далахь, жӀаьла далахь, цициг далахь, шен куьйга кӀела а дерзош, цунах шена пайда а оьцуш. Адамо кхоьллина ма даций и хӀума. И адам, и бежан, и шадерг а цхьана дас кхоьллина ду иза. ТӀаккха иштта цу кхолламашка хуьлу, иштта кхиамаш беш дӀадоьлху вай, вай кхоьллина да вовза гӀерташ иштта. ТӀаккха тахана мотиваци ю вайн, стимул ю вайн, довза дезаш кхин шорта хӀума а ду вай, дӀакхиамаш беш дӀадаха дезаш ду-кх. тахана Дала кхоьллина долу хӀуманаш юккъехь вай адамаш ду, хӀорш бежний ду, хӀорш жӀаьлеш ду бохуш, къастамаш вайга балуш хилча, тӀаккха вай адамаш дуй хиъна, тахана вай дайша, тахана нохчийн дайша, эзар шерашкахь, и лаьмнаш санна чӀогӀа дуьйна гӀарчӀа дӀахӀоттийна хьабахьаш хилла болу кхетам, тахана оцу хӀокху дуьнен тӀехь вайн гуш ма ду, тахана аренца нахана юккъахь лелаш волу стагана гина хир ма ду, вай нохчийша санна кхетам, гӀуллакх, гӀиллакх, Дала кхоьллина долу хӀуманна царний цхьа оцунна сий дар, пусар дар, ларам хилар, и вайгахь санна чӀогӀа долуш, суна къам дайна дац-кх, вай къомехь санна и хаза гӀиллакхаш долуш. ТӀаккха вай адамаш дуй хууш, вайна юккъахь лела безаш болу кхетам, меттиг хьайна, хьайн маршо хьайна езахь, кхечун маршо а ларъе езий хаа дезаш. Хьайна ца мегар кхечун мегар дуй те аьлла, цу тӀехь ойла йийр йолуш, цунна новкъарло хир юй те, яц те. А иштта кхуьаш, кхуьаш кхиъна кхетам бу вай, тӀейогӀучу ханна и кхетам кхин а дӀа нисбеш хӀара дуьне доккха дуй хууш. ХӀокху дуьнен чохь вайн керла гучудуьйлуш хӀума дуй хууша, и адамалла ларъе, и ларъеша, и кхетам кхиа а беш, кхидӀа а дӀадаха дезаш ду-кх вай. Вай деба мел дебий, вай даржа мел даьржий. ХӀинца дукхах хуьлу мацца. Дика дийци. ХӀун элира Рамштайн, ца кхийтира хӀума? Кху цхьа короткий видео гайтара суна для сравнения. ХӀинца и Ӏарбой хӀуманаш вайн на арабском дац, и шадолу хӀума леладо, хӀинца кхузахь для сравнения цхьаъ ву хӀокхахь и христианский хӀума дац, на чеченском иштта цхьа видеоролик ю. Иштта для сравнения, хӀинца шен гӀошах муха хуьлу. Давай. Шу безам даггара хуьлийла, вониг ма дезалаш, ткъа диканиг ларделаш. Вежаршка санна хуьлучу безамца вовшийн дезалаш, вовшийн алсам ларалаш. Мало ца еш, дукха болх белаш, даим доьналла а долуш, Далла гӀуллакх делаш. Хазахетарца сатийсалаш, халонаш собарца ловш хилалаш, даим доӀанаш делаш. Делан нехан эшамехь дакъалоцуш хилалаш, хьешийн доггах тӀеэцалаш. Шайга баланаш хьоьгуьйтурш декъалбелаш, декъалбелаш, сардамаш ма дехалаш. Самукъане болчаьрца самукъане хилалаш, боьлхуш болчаьрца делхалаш. Вовшашца бертахь Ӏелаш. Шайх лаьцна лакхара ойланаш а ца еш, мискачаьрца а тӀекаре хилалаш. Шайн кхетамах лаьцна кура ойланаш ма елаш. Цхьанна а зуламна дуьхьал зулам ма делаш. Мелхо а, массо а адамна хьалха оьздангалла лело гӀерталаш. Шайн ма-хуьллу массо а адамца бертахь даха гӀерталаш. Сан хьоменаш, цкъа а бекхамаш бан ма гӀерталаш, ткъа иза Делан кара дӀалолаш. Яздина ма ду: «Бекхам Соьгахь бу, Ас хьакъ дерг дӀалур ду», – боху Везачу Эло. Мелхо а, Делан Йозанашкахь иштта яздина ду: «Хьан мостагӀа меца велахь, иза вузаве, хьогах иза велахь, хи ло цунна. Иштта дерг дарца цуьнан коьрта тӀе догуш долу кӀеге гулдо ахь. Воне хьо эша ма вайта, ткъа диканиг дарца гӀор тӀехь тоьлла баккха». И Делан юрт. Хьенан перевод яра иза? Ӏийса пайхамар вуй, цо дийцинарг примерно иза дара. Ӏийса. Мичахь яздина ю? Библехь эций дона, я дийша дӀакхора дона. Библем жуьгташа хийцинера. АллахӀ реза хуьлда хьуна, Ӏийса, цу хӀуманна тӀера ма гӀала. Юха жуьгташна коча воьду хьо, Ӏийса. Цара хӀун дина хьуна? Им хийцинера оцо дийцинарг муха хийтара хьуна цкъа? ЛадугӀуш вац. Ца ма дан дац, эшар яра-кх. Хьо йоьлхуш ша йоьлу, хьо йоьлхуш ша йоьлху бохуш. И цунах, и дагенера цунна дешнаш. Иза шу муслимаш ислам чу иштта дац? Забар шийла яц аса, хӀунда хӀун ду ца хаьа, цу мичара дуьйцу аша бахарх, шух ма бац и тешам. Ӏийса, да, вон диканца дӀататталуш дуй тӀаккха бахьана? И муха бу шуна? Вон, ба, дика. Нагахь ахь дика хӀума дича, хьуна вон дан кечвелла жима дог кӀадлой схьа а вон хуьлу цунах къамел дан. Библия схьадолу вон, да. ХӀун боху, Лукас? О, тхо кхетийша ма ца боху, Библия хьаэца дийша интернет чохь. Шу хӀинца христианаш хилий, хӀун со тӀаьхьа ма ца кхуьйсу, церан и пропаганда ма йош чу етташ тахана. Яц, Ӏийса, яц, хьо нийса ца хета, пропаганда яц, хӀинца иштта хӀара видео гайта а гайтина, хьан муха хӀун мнение ю аьлла, хӀоттийна видео ю. ХӀинца ахьа иштта хьагайта ши мичахь яздина ду баха. Мнение принимается, цхьа проблема яц, вукхо иштта эццахь ду баха, тоже не проблема. Ну, личное мнение своё тоже ала, цхьа проблема яц цигахь. ХӀинца хӀара ислам динанца мел долу хӀума гуча а даьлла, цул тӀаьхьа и керста динан хӀума тӀелацар суна вообще абсурдный хӀума хета. ХӀунда аьлча и цу тӀаьххьара аьлла долу хӀуманаш дац, Даллас бах иштта яздина ду аьлла дуй, Даллас бах аьлла. Ахьа ма аллара, аса а эр дуй, мичахь бах Даллас? Шу Ӏийсас и аьллехь, шу Ӏийса вуй. Шу Даллас и аьллехь, шу Дела вуй. Но суна конкретно бух бан ду ас любойчунга, и Делера ду аьлла. Это? Цигахь уже то же самое, для меня это уже тот же самый абсурд. Дала хьуна связи вел цхьаьнца, короче, хӀинца через этого одного человека хьуна для всего мира мел долу хӀума, хӀара дуьне муха хӀун ду шадерг вадаийтина аьлча, это для меня абсурд. У каждого своё мнение. Юханехьа ладогӀийта шу яцинга. Дика ладогӀа ца кхийра суна, иза хӀума кхочуш уже. Дика элира, да, и уггар новкъа дерг и дара вуьшта цхьа хӀинца, и вон дика дӀататтало аьлла, и хӀума муха го шуна бара сан. Бусалба динехь ма дай, по сути, аят ду-кх уьш. Бусалба динехь а иштта цхьацца кусочкаш хьаеш, цигахь а хьуна цхьацца хӀуманаш карор ду, да. Но в итоге, хӀинца бусалба дин и гучудаьлла муха ду, тӀаккха хӀинца аккха хьара хӀума иштта хьаеш, цу тот же самый вопрос, что хӀокху цигахь, хьан дика ду, хӀу Далла кхин догӀун доцчул через одного человека на всех людей, короче, шадерг даржо гӀерташ, а что с людьми, которые до этого жили, царна хӀун до вай? Что с людьми, которые удаваются остров ю, сентиментальный олу моьтту суна цунах. Инди уллехь остров ю. Аборигенаш аш дуй, дикие племя, короче. Цига пару раз старались там контакт наладить, тӀевеана цара вуьш, ваар, ца ваар, суна ца хаьа, но байина цара уьш. Юха после этого, чтобы вот это племя не исчезло, На данный момент охранять еш ю, и берегаш ю цунна, индийский кораблиш, да, цхьа да тӀе ца вуьтуш. ХӀинца цига а Далла, короче, иштта ницкъ ца кхочуш, походу, и по христианству цига дӀакхачийта вариант яц, хӀинца прикинь. А массарна даийтина баха, чекх ца долу цига. Иштта и меттиг йоцург кхин а дукха меттиг ю, где вот эти дикие племена живут, и по сегодняшний день ни одной религии туда не дошло. Это иштта абсурдно хӀуманаш дукха ю. А видео, да, кхин цхьазза гойтур ду. Просто и в начале видео дуьйцуш долу хӀуманаш, дика хӀуманаш ду, вайна ца дойуш хӀуманаш дац цигахь, вай нохчийн хӀуманна кхетамца и шадерг вай долуш ду. Но цу тӀаьххьара тӀетоьхнарг Далла иштта бах аьлча, сразу же, а мичахь бах аьлла, хаттар ду. Плюс там сотни тысяч вопросов будут, где это всё можно до абсурда довести. Чисто начиная с Адама и Евы, акида, инцест. Ас тӀе лоций, дера ца лоцу. Ислам динехь тӀе ца лаьцна, ас оха керста динехь тӀе лоцур дац, я вукху динехь цхьана меттехь тӀе лоцур дац. ХӀинца суна муха го хьуна, иштта хӀумаш дац хьуна. Цхьацца аса хӀинца дийцира-кх, иштта цхьа Делан кхолламашций, адамашна цхьана кепара девзина хӀара хьал дац. И хӀинца тӀаьхьара цхьа яздина дош санна, короче, цхьа иштта шу долуш ца хуьлу юха дӀа юккъе шайниг деш, короче. Иштта го-кх суна. И Рамштайн жуьгташка хаьттича, цара ахь бохуш болу и неграш бац. Уьш иштта масаллина кхоьллина аьлла, гойш бу боху уьш. Дуьне шайна делла боху цара, бисина гойш, шайна служить дан, шайна масал гайтийта, иштта Дала кхоьллина бу боху и неграш, и там индейцаш уьш бац, ахь бийцина болу. Соьга жуьгташа иштта дийцинехь, соьга жуьгташа иштта ца дийцина. Цара шаьш а гойш ду боху. Вуьш а гойш бу, шаьш а гойш ду боху. Цара, которые служат, ихне задание как бы вот служить, и церан Дела ву, и цара бохург деш. Иштта боху цара. Цундела тахана уже цу хӀуманна чохь копаться дан оьшу. Именно и деша а доьшу, эх проверять деш, и церан, и массо а эх перевод а еш, дуй, иштта дан оьшу ду, хӀара арабский хӀума дуй. А хӀинца и гӀазкхийн маттахь переводаш ас тоже поначалу уьш оьшура, а хӀинца и хӀуманаш ас арабского переводить деш бен иштта проверить а ца до ас. ХӀунда аьлча и гӀазкхийн маттахь я английский маттахь чӀогӀа цензура яхийта цара, ма-дарра и перевод ца йо цара. Дика чӀагӀо цензура еш дуй, типа, адам кхера ца дой. А на арабском там полностью ша ма долу, и боьхалла, и ша долу къизалла, и ван яздина ду цигахь, хӀумма а яц ца хеташ. Цундела и жуьгтийн хӀума Ӏамадале, пожалуйста, шайн луучо иза Ӏамаде, суна проблема яц цигахь. Но мне это лично вообще не интересно. Я керстина, хӀунда аьлча со, сан къоман зе деш дерг ислам дин ду. Ни жуьгтийн дин, ни керст дин, ни буддизм, ни уже индуизм, суна уьш яц цигахь гуш зе деш хӀуманаш. А именно эца ислам дино зе деш ду. Как инструмент его использовали и используют по сегодняшний день. Ахьа аьллачун цхьа хӀума эр дара аса. Керст наха, хьо керст вац, нохчи вац бахий цхьаммо, я жуьгташ, хьо жуьгтийн дин лелош вац, нохчи вац бахий? Цхьана хьан хезий шуна? Ну, хьан нохчи бу-кх, бусулба вац, нохчи вац бохуш. Цхьаммо хьо керст вац, нохчи вац, я бусулба аьлча жуьгтийн дин нохчи вац бохуш. Цхьа хӀума хьан нохчалле тӀе гӀерташ, цхьа дин дуй? ХӀара цхьа дин ду-кх. Хьо бусулба вац, нохчи вац. Цхьа нах бу-кх тӀом боьдучу. Шен махка дуьхьа, шен халкъ дуьхьа тӀом бан бакъо ца лора-кх. АллахӀ дуьхьа бусулба дин бехаш вацахь, а беш берг аьран бу бохуш. Зачитываться деш ду, и хӀун ду дуьйцург? Дуккха къаьмнаш, цхьа бусулба, цхьа ма боцу, шайн махка ларбеш Ӏаш бу-кх. АллахӀ дуьхьа, кхечун дуьхьа, дин дуьхьа бо ца боху, шайн махка ларбо-кх цара, шайн кхин махка боцу дела. А вайна хӀун насаждать деш дара? ХӀокхара хӀара хӀумаш ю, гезарш дийцинарг ма дуьйцу вай. Хеза ма ду суна кхара дуьйцуш, ца хезаяр бац, иза дуьйцур дац. АллахӀ дуьхьа беш бац, АллахӀ шен дуьхьа дац. Цхьа хӀума хьан махка дуьхьа, халкъ дуьхьа бохуш хӀумаш лоруш дац бах, представьте. АллахӀ дуьхьа бан безаш бу-кх нохчашна. Ветеран, важа. ХӀинца хьажал, ахь хьайна цхьа цель хӀоттийна-кх, допустим. Цхьа материальный хӀума яц, пачхьалкх кхиъерг, важерг, дӀаса. Цунах хьан идал йина, хьо дӀаволавелча, жуьгтичо яздина ю хьуна книги тӀехь. И цунах хьан чам баьлча, дӀаяьккхахьа дӀа, али, и некъ Ӏадбиташ бу ахь. Нагахь санна ахь Дела лоций, хьайна, короче, смысл, тӀаккха хьо кагван йиш яц баха. Иштта и цуман план хьайн къоман дуьхьа араваьлларг, араваьлла, нах хи ара а болуш, дуккха къаьмнаш шайн махка ларбеш, Ӏаш бай истори хьабохуш, Ӏаш бай. ХӀара Ӏарбаша дийцинарг ду вай дуьйцург, цхьа АллахӀ дуьхьа бац бохуш, цхьа Ӏарбашкара хезна хӀума ду вай, это ихняя идеология. Ӏарбашка ла а дугӀуш, нах Ӏарбашка ла а ца дугӀуш, шайн махка ларбеш. Эзаршкахь, миллионашкахь бала а белла иза. ХӀетте хьуна, суна хӀара Ӏарбой бу насаждать деш, шайн АллахӀ дуьхьа бацахь, хьайниг хьан махка, хьан къам цара лоруш дац. Даже нохчий долу шайн ополченцаш баша а ца башара уьш, суна хезна ма ду. Шайн хӀунда ополченец, шен пекъар, шен цхьа хӀума эцна араваьлла ву, шен герз эцна. Цунах баша а ца беш. О, Хаттабс хьадоуьйтуш долу ахча дуй, цунна кӀел лахи. ХӀокхахь вай бусулба долу дела луш ду вай хӀара, я, аса дуьйцур ду-кх. ХӀо Ӏарбий куч, зударий коч йоьхна ву-кх тхан юьртара накъост. Зударий коч йоьхна. Вай бале ваьлла массарна, вай нах буьйла цунах. И пхи-ялх дурак яра эца юкъехь. Вуьш нормальный кӀентий бу, нохчий кӀентий. Ну, эца идеологи кӀел. ХӀара уже цхьа дурак ю-кх. ГӀазкхаш карайохна а хилла цаьрга коьрта хӀума йиттина, галваьккхина хаьа. Дурак, натуральный дурак ю. И хӀунда латтора хаьа, ас ала аьллера Хаттабе, хӀара цхьа пхи-ялх стаг ву-кх, хӀунда латтора? ХӀокхара юкъехь мел ду-м дохош. ХӀо юкъехь боцурш, бусулба боцурш, вуьш, да, короче, АллахӀ вай бусулба дела латтош ду, вуьш бац. ХӀокху Хаттабица 100 стаг бен вац, важа эзаршкахь нохчий тӀом беш, уьш бешаш бац. И хабарш юьйцуш, и хӀун ду? Хьайн къомах ца вашар ду-кх, шен къоман дуьхьа, шен махка дуьхьа араваьлла волу стаг вац, цӀа хьадийцарехь ца деш-кх вай иза. Нохчий буй. Вай и гӀазкхи волу, и АллахӀ дезаш волу цхьаъ хуьлуш, и АллахӀ дезаш вац, шен махка ларбеш, вай ду, и миллионашкахь нах белла шен махка ларбеш. ХӀун ду дуьйцу? Ӏарбаша дийцина хӀумаш дийца, уже хватит уже. Шен махка беза а безаш араваьлла волу стаг, и вай первый тӀем тӀехь АллахӀ мила ву ца хууш, нах беллий вай, шолгӀа тӀем тӀехь барий нах тӀом беш. Просто тӀом бан церан, герза ницкъ бацара-кх церан. А вукхарна ахча лора. ХӀетте? Шаьш бохург дийриг ахча вукхеран дацара, ахча дацара, цхьанна хӀума дацара. Дуьнено гӀо дийр долу, дуьненага гӀо ца дайта, юкъаметтиг дуьнена йохийра-кх вай. Уже дӀаделла вай цу тӀера, до АллахӀ бохуш шок декхар дуй. Сайна хеза ву-кх цара дуьйцуш. АллахӀ дуьхьа беш бацахь, вай АллахӀ дуьхьа тӀемаш беш лелийла дуй те вай? Дера дац-кх. Ну, хьан мостагӀа чу веанехь, ара волу-кх. Ну, кхара тӀом балли АллахӀ дуьхьа цхьанхьа тӀелетар ду вай, джихад долий тӀом бохку, юха АллахӀ дуьхьа тӀом бан бац. Цхьа джихад тӀедиллина, цхьанхьа тӀелеташ, схьалеташ вай лела йиш ма яц вай. Вай я махка бац боккха, я арми яц вай, я нах хьекъал дош бац, образование, цхьа хӀума дош ма дац, я пачхьалкх яц вай. Цхьа АллахӀна лаар бохуш, тӀемаш беш, джихадаш, цхьамма джихаде дӀахьежа вац. Юха мостагӀа чу веача, АллахӀ дуьхьа бийр бу, дера бийр бац-кх. Туьйр дац, Ӏа мегар дац и АллахӀ. Къахетаме хила мегар дац и. Эца наха шайн махка ларбан, шен латта лардан бан мегар дац и. Мегар дац, шен дуьхьа беш ца, цо ца лору-кх хьайниг. Делахь, пошёл ты к чёрту, эр ду-кх цо, хӀун дийр ду, кхин дан хӀума дац, пошёл ты к чёрту. Хьоьгара гӀо ца хаьаделла, дина хӀума дац ахь. Цхьаьнгге ца хаьаделла, цхьана стагана гӀо хаьаделла дац. ГӀо хаьаделла, кхин хӀума дац, кара а бахана, церан хьийзош хилла нахана гӀо дина хир дара-кх нохчаша. Церан кара а бахана. Хьийзош хилла нах бу эца гӀазкхаш. Вайна-м хӀумма а ца хилла. Царна гӀо дина хир делара шен дуьхьа арабевлла болу. Иза болтан де хватит болтать уже. Туьйра ма ду хӀара. Вай йоккхачи ван, хьо, со нормальчи Ӏаш ма ву, со ма ву йоккхачи, дикачи Ӏаш. Хьо ву. Вай къамелаш дийр ду хӀара. ХӀеташ. Ну, хватит уже. Вай Ӏовдал ма дац. Ӏажим нах хилий вай баккха? Нохчий хилий вай? А эцу динехь нохчалла лоруш яц. Цара шаьш бахьа нохчий, ца нохчий, хьан мах не считается там. Те шаьш а дуьйцуш ма ду. Хьуна хеза, суна-м хеза, хьуна хеза хи ду, ца хеза ма вац. Ца хеза хуьлийла ма дац. И хӀумаш хеза а вац, вай осведомлённый нах дац. Ну, вовшийн эгӀо ма гӀерти вай бац. Къам эгӀо ма гӀерти вай. Къам эгӀо гӀертар дика хӀума дац. ЭгӀа а деш иштта дӀахьежийна Сири, эгӀа а дина Дагестанчу кхиссина. Иштта. Ӏа тӀай вай. Ткъа къам хили, нах хили дӀавай вай. Эс дино вай барт бохийна-кх. Вайшан хӀара къийса хӀума хир дацара, кхара дин дацара. ХӀунда аьлча вайша нохчий ву аьлла, хаза нохчий мотт буьйцуш, хаза вист хир вара, хӀунда аьлча нохчий гӀиллакхехь вайша уже и лело дезар дара. Ай, дино вайшинга ца леладойту-кх и нохчий гӀиллакх. ХӀетте, ца леладойту-кх. Гуш ду-кх вайна юкъехь динарг.